Lagèe na beucontoh, bak na saboh kisah lôn peugah. Na sidroe aneuk yatim piatu ayah meutuwah. Allah Tuhan lôn mak meutuwah. Jih ayah ka hana lé, mak ka hana lé. Na toko keuneubah ayah. Toko nyan geukeulola lé adék ayah jih. Watèe lheueh peusewa toko, bèk takheun peulaén meubacut péng hai teupeujok keu aneuk yatim. Ipajoh péng aneuk yatim. Toh pajoh péng aneuk yatim sama lagèe tapajoh apu. Toh pajoh péng aneuk yatim sama lagèe tapajoh apu. Aneuk yatim bèk tagulong, tatulông. Aneuk yatim bèk taginteng, tapeudong. Aneuk yatim bèk tapahanyi, tapeuwangi. Aneuk yatim bèk tapeurubah, tapeubeudôh. Nyang pajoh péng aneuk yatim, sama lagèe pajoh apu ayue. Bah pih bu neupajoh. Piké hana deungoe. Keubiet ayah, "Mak, na meuheuet mak beutrok cita-cita? Na meuheuet ayah teukabul hajat? Na meuheuet ayah beuleumoh até?" Neudeungoe lôn baca hadis saboh beuh. Nabi teungoh geuduek ngon sahabat. Nabi kheun bak sahabat, "Atuhibbu ayyalina qalbuka wa tudrika hajataka?" Apakah engkau mau agar hatimu menjadi lemah lembut, lunak? Apakah engkau mau agar hajatmu terkabul, cita-citamu tercapai? Sahabat geuteu'et, "Na'am ya Rasulullah, aku ingin hatiku menjadi lembut, aku ingin hajatku tercapai." Maka Nabi geukheun, "Irhamil yatima, sayangi anak yatim, wamsah ra'sahu, usap kepalanya, wa at'imhu min ta'amika, berikan makananmu untuk dia agar dia juga ikut makan bersamamu." Nyang tem geutu ulée aneuk yatim, nyang sayang keu aneuk yatim, nyang bri makanan keu aneuk yatim, maka ureuëng nyan mak geupeutrok cita-cita lé Allah, geupeutrok hajat lé Allah. Halo ibu-ibu sekalian, jika kau penuhi hajat anak yatim, maka Allah penuhi hajatmu. Jika kau sampaikan keinginan anak yatim, Allah sampaikan keinginanmu. Meunyoe tanyoe tapeumulia aneuk yatim, Allah peumulia tanyoe hai mak-mak meutuwah mandum. Na muphom? Hai na muphom? Muka bukan lagi hana ploh saboh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan syukran lillah. Salatu wa salaman ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullah, ati'ullah, tubu ilallahi taubatan nasuha, la'allakum turhamun. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala fi ayatin ukhra, wa innaka la'ala khuluqin azim. Wa qala aidan, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil hadis, innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Wa qala fi hadisin ukhra, man ahabbani kana ma'i fil jannah. Wa qala aidan, al mar'u ma'a man ahabbah. Sadaqallahul aliyyul azim wa sadaqa rasuluhul habibun nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma in kana qawli hadza mardiyan indak, faftah qalbi wa qulubahum, wa sam'i wa asma'ahum, wa basari wa absarahum, wahdini wa iyyahum ila siratikal mustaqim, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al ma aqulu wa af'alu hadza khalisan liwajhikal karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Tidak langkah yang pertama, tiada kata yang paling indah terbit terurai daripada bibir Bani Adam yang hina dina, melainkan memuja dan memuji Allah Sang Ilahi Rabbi Azza wa Jalla yang telah memberikan kesempatan serta kesehatan pada malam yang mulia raya ini, sehingga kita semuanya dapat kembali berkumpul bersama-sama di dalam perkarangan meunasah yang kita cintai ini dengan tujuan dan maksud kita semuanya hanyalah untuk mencari ridha Allah melalui melaksanakan serangkaian acara pada malam yang berbahagia ini dalam rangka memperingati kelahiran Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya, salawat dan salam sama-sama kita tujukan ke pangkuan Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga untuk keluarganya, juga untuk para sahabatnya sekalian yang telah membantu perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam mengibarkan panji-panji Islam yang berlambangkan kalimatul ulia, kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Selanjutnya, doa kita bersama untuk para alim ulama, baik itu ulama salaf maupun ulama khalaf, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin yang muktabar keduanya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya yang sama-sama kita muliakan kepada Al-Mukarram wal Muhtaram Ad-Da'i ilallah, Abi serta keluarga yang tercinta, kepada Bapak Geuchik, kepada tokoh-tokoh masyarakat, tuha peuet, tuha lapan, tuha duek, tuha pakat bandum, yang kamoe muliakan kepada semua tuan-tuan guru yang telah berhadir pada malam berbahagia ini, yang kamoe muliakan kepada seluruh sidang jamaah, ayah-ayah, abang-abang, adun-adun, yah wa, yah ngoh, yah cék, yah leuet, yah cut, dan yah-yah laén nyang ka trok malam nyoe, bunda-bunda, umi-umi, poma-poma, tante-tante, mak wa, mak bit, mak ni, mak neh, mak cék, mak cut, dan mak-mak laén nyang malam nyoe ka meutuho keunoe mandum. Para pemuda, para pemudi, santriwan, santriwati, saudara-saudari, siswa-siswi, tameudoa bak Allah mudah-mudahan tanyoe lagée malam nyoe tameusapat keunoe. Seumoga Allah beugeubri tanyoe meusapat teungoh lam syeuruga ngon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha, ka. Mak, uroe nyan kan, geutelepon lôn lé Teungku Wahyu, geulakée untuk peugah-peugah haba bacut. Seubeuna jih lôn mak kon peunceuramah kondang, hana mak. Lôn peunceuramah kandang lam umpung. Lôn kon ureuëng miet iéleumé, lôn kon ureuëng malém mak. Lôn nyoe malam nyoe lôn anggab lôn jak meurunoe pidato. Pat na Abi keu juri, na gurée-gurée laén barô. Maka nyoe talah lôn peugah haba eunteuk maklum kareuna lôn teungoh beulajar. Kan jeuet meunan mak? Kubé. Dan saboh teuk nyoe eunteuk awak roh hai leungoe lôn peugah haba, mangat that ngon lôn. Neujak ju bak panitia, neutah neupeugah bak mana ya awoe, ka awoe ju. Kubé. Bah mak, bék hana peue meutéh-téh inoe di panggong teuk. Ka bu. Lôn tanyong dikrak, na tom neukalon lôn meurokon? Hana kalon? Bak YouTube hana kalon cit? Alah. Uroe nyan lôn ceuramah bak balée Abi, ka treb. Ka treb that, ka leubeh 5 thon. Na teuingat meunan? Oh, alah. Ka bu. Mak. Tiga teuk, mak. Lôn mak lom pidato jigalak uhe mak. Sabab lôn dari glah 4 SD ka hana lé ayah ngon mak tabi lôn. Kamoe ho kan? Dan mak lôn ka habéh umu, nyoe kuhe awak droe malam teuôt, sabab kuhe mak i rumoh na teuôt lé. Mak. Oh, bereh. Ka. Jadi geupeugah lé Teungku Wahyu uroe nyan bak lôn, "Abana nyoe kamoe lakée tulông bak droen untuk neuceuramah bacut bak gampông kamoe, bacut peugah, hana le." Ka. Ceuramah peue? Ceuramah maulid peugah mak. Geupeugah teuntang masalah maulid Nabi, teuntang keuleubihan keumuliaan Nabi Muhammad. Mak, meunyoe neuundang lôn neuyue peugah masalah Nabi, watée neukheun bak lôn Teungku Rahmat, "Tuan, neupeugah masalah Nabi jeuet, jeuet." Watée neukheun neupeugah masalah Nabi, sama lagée neukheun bak lôn, Teungku Rahmat, neuci peugah masalah keuleubihan dan keumuliaan. Neuyue ceurita masalah Nabi, sama lagée neukheun bak lôn yue peugah keuleubihan ngon keumuliaan, kareuna Nabi Muhammad nyang na dua tok, mulia ngon leubeh geuh nyan. Hana manusia nyang leubeh mulia bak Nabi Muhammad. Hana manusia nyang leubeh gét akhlak bak akhlak Nabi Muhammad. Dia seorang pemimpin yang tak ada pemimpin seorang pun sama seperti dia. Dia seorang suami yang tak ada seorang suami pun sama seperti dia. Dia sosok kakek, tak seorang pun sama seperti dia. Dia sosok sahabat, tak seorang sahabat pun sama seperti dia. Dia sosok pasangan yang diidamkan oleh pasangannya. Dia sangat baik, jeuet keu cik nyang dirindu lé tuco-tuco gobnyan, jeuet keu suami disayang istrinya, jeuet keu ayah diyueh lé aneuk-aneuk gobnyan. Hana ayah, hana cik, hana peumimpin, hana ngon, hana sahabat nyang sama lagée Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na meuho mak, watée neukheun bak lôn Teungku Rahmat nyoe pat lôn, neuci peugah masalah Nabi, sama lagée neukheun neuci peugah masalah keumuliaan dan keulebihan. Mak, neupatéh mak awak droe leubeh that Nabi Muhammad, mak? Neupatéh mak? Neupatéh ayah? Leubeh that Nabi tanyoe ayah. Nyoe bukti leubeh Nabi tanyoe beuh. Nabi tanyoe mak goh lom lahé, goh lahé Nabi tanyoe. Goh na keunoe donya, goh lahé donya. Goh lahé Nabi tanyoe, Nabi Adam ka geuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Goh lahé Nabi tanyoe, malaikat Jibril ka geuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Watée Allah Taala ka lheueh geupeugét Nabi Adam, Nabi Adam geujak-jak lam syeuruga, na boh kayée, na makanan, na minuman, cukôp mangat, jak keunoe jak keudeh, éh inoe éh ideh, katu cukôp teubai-teubai, ié cukôp maméh-maméh, makanan cukôp leumak-leumak mak. Tapi teungoh geujak-jak lam syeuruga geukalon dua boh cicém, cukôp lagak cicém, pasangan, inong saboh agam saboh, meusukaria, meuseunda gurau, po keunoe po keudeh, duek inoe duek ideh, koproe keunoe koproe keudeh. Teuingat lam até Nabi Adam, "Ya Allah, makanan lôn ka na, minuman lôn ka na, teumpat lôn ka na, tapi ya Allah, lôn hana pasangan. Tangkira lôn na pasangan, pasti udeb lôn leubeh mangat lam syeuruga." Allah tahu apa maksud Nabi Adam. Maka Allah neucok rusok Nabi Adam sikrak nyang blaih wie, geupeugét lah keu wanita nyang peurtama lam syeuruga, toh na mak? Siti Ha. Toh keu hamil tanyoe? Siti Hawa. Watée ka na Siti Hawa lam syeuruga, mak, watée ka na Siti Hawa lam syeuruga, Nabi Adam meunan geubeudôh bak istirahat gobnyan. Watée sadar bak istirahat, geukalon na sidroe ureueng inong, keuneuk beudôh, keuneuk peutoe ju, keuneuk mat ju. Geukheun lé malaikat, "Adam, stop, stop, bék ilée, bék ilée, bék ilée." Jinamunya mana? Jinamé. Jinamé lé Adam barô jeuet mat Siti Hawa, nyoe hana jinamé, hana ti mat-mat. Maka mak meutuwah, lam kitab Irsyadul Ibad geuseubutkan bahwa jinamé nyang Nabi Adam jok untuk Siti Hawa bukanlah intan dan berlian, bukanlah emas dan perak, bukanlah mutiara, bukanlah zamrud, bukanlah zubarjad, tapi nyang geubri lé Nabi Adam keu Siti Hawa adalah sholawat sebanyak 20 kali pada satu riwayat, dan di riwayat lain disebutkan sebanyak tiga kali. Jinamé mak nyang geujok keu Siti Hawa adalah seulaweuet untuk Nabi Muhammad. Padahai Nabi Muhammad goh lahé, ayah, goh lahé, goh lahé, goh lahé, goh lahé. Goh lahé. Ka geuseulaweuet keu Nabi Muhammad, dumnan mulé. Hana deungoe lé lagoe. Malaikat Jibril. Malaikat Jibril geukalon bak tiang Arasy meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Malaikat Jibril tanyong bak Allah, "Ya Allah, aku lihat di tiang Arasy tertulis namamu la ilaha illallah. Lalu ada nama Muhammad Rasulullah. Aku yakin seseorang yang Kau sandingkan namanya bersama namamu, dia orang paling mulia, ya Allah. Siapakah dia, ya Allah?" "Hai Jibril, kalau bukan karena Muhammad, tak Kuciptakan syurga dan neraka. Kalau bukan karena Muhammad, tak Kuciptakan langit dan bumi. Kalau bukan karena Muhammad, tak Kuciptakan semua yang perkara yang ada di dalam alam ini, termasuk kau, wahai Jibril." Tangkira hana Nabi Muhammad gata-gata hana peugah, hai Jibril. Maka malaikat Jibril mak watée geuleungoe lagée nyan, geuseulaweuet seulama 10.000 thon untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Goh lahé Nabi tanyoe, malaikat ka seulaweuet keu Nabi. Uroe nyoe ka lheueh lahé Nabi, mantong na cit paak-paak nyang peugah hanjeuet seulaweuet keu Nabi. Tapi lôn yakin ka awak Rabe, awak Rabe gak-gak mandum. Ata teungku ceuramah biasa peugah awak gampông laén, hanjeuet peugah gampông ipoh atawa. Na leungoe mantong, mak? Lôn tanyong dikrak, mak. Hai mak, eu. Na mulia Nabi Muhammad? Nyoe cit meunoe ayah, nyoe han tahe lagée nyoe ureueng deungoe. Ka ipoh lé reundang, ipoh lé mata putéh tu. Tahe lé tigo tu. Ka mak, ayah meu'ah, ayah beuh meu'ah. Hai. Bak saboh uroe, Nabi Daud mak teungoh geuduek ateueh singgasana, meunoe keuh geuduek. Nyan geuduek Nabi Daud. Teuma geuduek JB keuh. Nyoe nyang hana patéh lam kitab Mukasyafatul Qulub karya Imam Ghazali jeuet kalon. Nabi Daud teungoh geuduek ateueh singgasana, gobnyan raja mak. Geuduek keuh. Tiba-tiba ada seekor ulat yang melintas di hadapannya. Na tineuk ulat, meu-eu, meu-eu, dikeue Nabi Daud. Na teupeue meu-eu, ieu. Watée geukalon ulat meu-eu, meu-eu, meu-eu lagée hana meupeue-tapeue, meu-eu, meu-eu, meu-eu. Maka Nabi Daud geukheun, "Ma aradallahu bihadzihid daudah?" Apa rencana Allah menciptakan ulat ini? Keupeue Allah Taala geupeugét ulat nyoe? Meu-eu, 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 meu-eu. Muphom mak? Watée geukheun lagée nyan Nabi Daud, "Untuk apa Allah ciptakan ulat ini?" Meu-eu, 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 meu-eu. Dengan idin Allah, ulat nyan dipiôh hana ieu-eu lé. Ibalek keu ateueh Nabi Daud, biiznillah, ngon idin Allah, ikheun mak lé ulat nyan, "Ya Nabi Allah, wahai Nabi Allah, amma laili, adapun di ketika malam hariku," isim idhafah pada ya, "amma laili, adapun di ketika malam hariku, qad alhamani Rabbi, sungguh telah mengilhamkan oleh Tuhanku kepadaku, an aqula, agar aku berkata, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim alfa marrah, sebanyak 1000 kali." Hai Nabi Allah, lôn watée malam geuyue lé Allah bak lôn agar lôn baca seulaweuet keu Nabi Muhammad seubanyak 1000 goe. Nyan ikheun lé ulat. Ikheun lé ulat ayah, "Wa amma nahari, adapun ketika siang hariku, qad alhamani Rabbi, sungguh telah mengilham kepadaku oleh Tuhanku, an aqula, agar aku berkata, Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim." Alfa marrah, 1000 goe. Mak, watée Nabi Daud kheun, "Keupeue lé Allah Taala peugét ulat nyoe meu-eu, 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 meu-eu?" Iteu'eut lé ulat, "Hai Nabi Allah Daud, lôn malam geuyue seulaweuet lé Allah Taala keu Muhammad 1000 goe. Lôn watée uroe geuyue tasbeh, geuyue tahmid, geuyue takbir, geuyue tahlil, geuyue hauqalah seubanyak 1000 goe." Nyan iteu'eut lé ulat. Nombor. Ibalek tanyong mak lé ulat bak Nabi Daud, "Wa anta ya Nabi Allah, ma taqulu hatta astafida minka?" Dan engkau, wahai Nabi Allah Daud, apa yang kau baca biar aku mencontoh sedikit faedah daripadamu? Maka Nabi Daud meutikrak hana geuteu'eut. Nabi Daud meutikrak hana teupeugah lé bak ulat nyan, teuim hana teupeugah roh nyan. Lheueh nyan keuh mak Nabi Daud hana geukheun tapeue lé keu makhluk Allah. Rupa jih mak ulat tupék, ulat bungong, ulat ijo, ulat boh kayée, bandum diseulaweuet keu Nabi watée malam, ditasbeh, ditahmid, ditakbir, ditahlil, dibaca la haula wala quwata illa billah watée uroe. Mak, ulat tiuroe timalam 1000 goe seulaweuet. Awak ibu-ibu rabeue ci teunyok jaroe nyang na 1000 goe, ci teunyok, ci teunyok. Oh. Nah. Keu nyoe na jeuet ubloe kacang. Jok péng lé ubloe. Ci, ci, na yah na. 1000 goe. Geutanyoe paleng-paleng lé seumayang, "Sallallahu ala sayyidina Muhammad." Geuh nyan kan? Bak Samadiyah saboh. Ya preh uroe habéh mu uroe teuleubeuk tu. Nampo. Nyang peureulée lôn peugah na neupeue ayah, na neupeue. Nabi Muhammad goh lahé, binatang-binatang di masa nabi-nabi yang dahulu telah berselawat untuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Goh lahé Nabi tanyoe dapi mak ka geuseulaweuet keu Nabi. Lôn tanyong bak mak-mak mandum, na mulia mak Nabi Muhammad? Na mulia ayah? Mulia. Maka jih lôn peugah meunoe mak. Watée tapeugah teuntang Nabi Muhammad, Watée neuceurita teuntang Nabi Muhammad, tama lagée neukheun bak lôn, hai abana neupeugah teuntang keuleubihan dan keumuliaan. Mak, beutôi-beutôi mak beuh, ateueh nama nyang ka meunyangkot ngon Nabi Muhammad ka mulia. Ayah, beutôi-beutôi ayah beuh, ateueh nama nyang ka na sangkot paut ngon Nabi Muhammad mandum mulia ayah, dumpeue mulia. Nyang ka meunyangkot ngon Nabi mandum mulia, mak, neukalon keunoe lôn peugah. Mak eu, mak, mak. Nabi jameun ayah, Nabi jameun na ija bungkôh sikrak. Ija bungkôh ngon lab-lab reuôh Nabi lôn teuingat that mak mantong. Nabi nyoe ka meureuôh geulab lé. Nyang peureulée lôn peugah na neupeue? Watée Nabi Muhammad ka wafeuet, watée Nabi Muhammad ka hana lé, watée Nabi Muhammad ka geuwoe bak Allah, tinggai ija bungkôh nyoe bak sidroe sahabat Nabi beunama Anas bin Malik. Anas bin Malik nyoe asisten Nabi. Awak balek-balek tilop Nabi watée teubiet bak masjid. Awak rhah-rhah bajée Nabi. Nyan mak hai geutinggai bak gobnyan. Ija bungkôh nyan Nabi ka hana lé. Bak saboh uroe, Anas bin Malik geupeuduek ija bungkôh ateueh meja lagée nyoe nyang kalon keunoe. Ateueh meja. Trok sidroe jamé bak rumoh gobnyan. Ka keuh meugeugrak teuk ie geupeuduek minéh jamé. Ie jamé meutuwah nyan bak geujieb ie meurubah teuk ro lah ie ateueh ija bungkôh nyan. Tarok lah ie kupi lah saboh cuntoh. Ngon ka kuto mak ija bungkôh nyan. Watée ka kuto geukheun lé Anas, "Wahai budakku, tolong kau bersihkan ini." Geucok lé budak Anas ija nyan, kon lam ie mak geuculok, lam apu geulambong, srok geulambong. Lôn ka tahe cit pakon ngon geutik uroe nyan. Lam apu geutik. Jamé ka tahe. Teuingat lam até jamé. Kok beda banget ya sini ya? Pakon beda that? Tabak daerah kamoe tadi pakai ie. Inoe pakon tik lam apu. Lheueh geutik lam apu, kira-kira na padit minét, geuculok ngon kayée teuma, geupeuteubiet ija mantong lagée tot mak hana tutong. Geukheun lé Anas bak jamé gobnyan, "Wahai tamuku yang mulia, tahukah engkau milik siapakah kain ini?" "Oh tidak, wahai Anas, memangnya milik siapa?" Maka Anas berkata, "Ini kain pernah dipakai oleh Rasulullah untuk mengusap keringatnya, pernah dipakai Rasulullah untuk menghapus keringatnya. Kain ini tidak dimakan oleh api karena mulianya tubuh Rasulullah, mulianya keringat Rasulullah." Ija nyang keunong reuôh Nabi han ipajoh lé apu. Ija lam reuôh tanyoe, tapi api meunan kompor gai boh. Ubé. Ka nyoe mak. Han ipajoh lé apu. Meunyoe ija nyang keunong bak tuboh Nabi han ipajoh lé apu, badan Nabi leubeh lom. Mak eu, kalon keunoe. Bajée, bajée. 1000 thon leubeh ka beuh, meu'ah. 1000 thon leubeh ka. Mak, bajée Nabi, uroe nyoe, nyoe neujak bak museum di Mesir dan di tempat-tempat laén. Bajée Nabi, watée taba bak laboratorium, bak lab, taloh ngon kaca pembesar, tidak ada sedikit pun kuman, tak ada bakteri, tak ada kuman. Bajée Nabi han brok, bajée Nabi han lapuk, bajée Nabi han anco, padahai 1000 thon leubeh ka. Geutanyoe na tacok bajée buleuen likot acara pesta adoe, buleuen nyoe payah cok lé lah hanjeuet ngon bajée lé. Bajée Nabi ayah. Nyoe pakon ka suin-suin ju. Duek upah. Kampung mak. Tu burung, tu burung, tu burung. Neupeucék corong, corong neupeucék. Ha, cék. Ha, ka jeuet, ka nyang mantong ka jeuet. Corong dah na tuh na peue. Nyoe meujak ceuramah ka awak rabu, ka awak jeuet keu ka awak laén laju. Na trok keunan. Nyan likot nyan hana trok tu ya awak mantong. Bahwa nek-nek awak dalam ngok. Ka nek? Oh, ka nek ka mak. Ka mak? Ka, ka. Oh, ka jeuet. Ka, ka lengan apa? Eh, mak hai. Bajée Nabi ka 1000 thon leubeh hana brok hai mak meutuwah. Hana brok bajée Nabi. Ayah. Nyoe ayah. Nyan bajée tanyoe lheueh tapakek, nyoe taloh ngon alat, kumeun ngon pucuk, pucuk, pucuk ikheun. Tapi bajée Nabi ayah, ka lheueh diloh bak lab, hana kumeun, hana bakteri. Nyan dum neukalon bajée mulia keunan bak tuboh mulia. Nyang keu ayah. Keunan lôn peugah meunoe, ateueh nama ka meunyangkot ngon Nabi Muhammad ka mulia. Na bak kayée mak jameun masa ubeut-ubeut Nabi. Nabi geujak ngon paman, geupiôh yub bak kayée nyan. An uroe nyoe bak kayée meutuwah nyan mantong udeb panyang umu. Na bak kayée lampôh tibak, tanyoe piôh singoh maté geuda. An uroe nyoe mantong udeb bak kayée Nabi piôh, ha, sehingga ka dipageue mak cukôp lagak bak kayée, mulia. Nyan na kalon. Mak eu, hana deungoe lé goh hék beurah. Kubét. Nabi na plôk saboh, kon plôk Tupperware. Kon plôk stainless. Jameun hana, jameun ho boh ié watée lam peurjalanan, geucok kulét binatang nyang ka gleh, geubroe kheun geucop. Geucop lagée beuntuk, lagée plôk. Geuboh nan nyang lam basa Arab jih kirbah. Kirbah nyan teumpat boh ié Nabi watée geujak-jak ho na geujak. Watée Nabi ka habéh umu, kirbah nyan tinggai bak sahabat. Sahabat Nabi, watée tu'um atô aneuëk, geucok ié geuboh lam kirbah nyan, geubri keu aneuëk, deungon idin Allah, deungon beureukat Rasulullah, ié treun tu'um puléh mak tu'um atô. Nyan dum neukalon beureukat Nabi Muhammad, gara-gara plôk Nabi jép mantong. Neubeudôh awak droe teuk watée lôn woe neukheun abana. Ié aqua droe bék neupeuhabéh abana. Neukeubah bacut, aneuëk rumoh tu'um atô, reuncana ku keuneuk bri keu aneuëk, nyang keu yo na reupeuh, jatah aneuëk 30 tu'um, 59 ié tu'um deuk. Nyoe ata abana ka ata Nabi Muhammad buah ju. Na meuho mak, ata Nabi Muhammad watée geubri keu aneuëk miet, puléh tu'um atô nyan dum neukalon. Nyan dum leubeh Nabi ayah. Hana leungoe lé deungoe. Bak tiuroe, Nabi Muhammad geuéh bak rumoh Anas bin Malik, geuistirahat inan bak rumoh nyan. Mak Anas bin Malik, watée kalon Nabi geupeurubahrông ka teungeut, bak muka Nabi lé reuôh, geucok ija bungkôh geupeuduek i barôh, jiitré ija bungkôh nyan broe keu ateueh reuôh nyan. Watée ka batai ija bungkôh geucok geujeupab lé geupatoe lam plôk. Geuramah lé patoe lam plôk. Geutanyong lé Nabi, "Keupeue nyan?" "Kamoe keuneuk peugét reuôh droe keu minyeuk wangi, wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Mak, reuôh Nabi wangi, reuôh tanyoe bék atam kana. Reuôh wangi. Sehingga ulama peugeukeun, entah minyak kasturi yang membuat wangi tubuh Rasulullah, entah Rasulullah yang membuat minyak kasturi menjadi wangi. Nyan dum kurang wangi tuboh Nabi, Pak. Pakon hana leungoe lé lé. Mak eu, Nabi watée meurumpok ngon aneuëk miet, tabe geukutuk ulée aneuëk miet nyan. Meurumpok aneuëk miet, "Assalamualaikum ya sibyan." "Assalamualaikum hai aneuëk miet." Geukutuk ulée aneuëk miet, aneuëk yatim geukutuk, aneuëk hana yatim geukutuk, nyan Nabi tanyoe. Nyang yatim geukutuk, nyang hana yatim geukutuk. Kalon keunoe. Nyoe aneuëk yatim, geuyue kutuk dari likeu bak likot. Oh, dari likot bak likot anu. Ha, kutuk. Bék teugeurham dugom aneuëk gob. Santai mantong. Ka, nyoe aneuëk hana yatim, dari likeu bak likot, ha. Ha, bék teugeurham cit jageung. Ka mak, ayah, peue aneuëk yatim, peue aneuëk hana yatim, sunat geusu ulée watée meutuwah, beumalem, beukaya, beuseuhat, beugét akhlak. Ha. Ho ka ayah-ayah lôn nyang goh na peurumoh, ho ka. Umu 39, nyoe 40 maté pajak, ho ka. Nyang goh-goh na peurumoh kutuk ulée aneuëk yatim beukayém, jeuet Allah peutrok peurumoh. Kalon keunoe peurunoe cara. Ho ka nyang goh na peurumoh. Kutuk nyoe. Nyan mak inoe hai. Beumeutuwah, beumubahgia, beujroh, beumalem, bitem keu mak kah ngon lôn. Ah, kheun, bèk ha doa. Ha, ha, bitem keu mak kah ngon lôn. Cit dari SMP phon ukeue leng roh nyan. Teuma roh nyan ka icok lé Bukhari. Alhamdulillah Bukhari ka maté, adak pih hana peurawan janda pih jeuet. Ha, kana tabah. Peue mak nyang peureulèe lôn peugah? Nabi Muhammad ateueh nama meurumpok ngon aneuk miet geukutuk ulèe mak. Aneuk miet nyang Nabi kutuk ulèe, iteupeue lé aneuk miet laén. Peue teumpat meurumpok Nabi dikeue meujeuen ka ijak ho laén. Meurumpok ngon, "Heuh, keu kah kutuk ulèe lé Nabi nyoe?" Oh, na. Pakon jaroe Nabi bèe wangi. Nyoe hana, nyoe tanyoe kutuk ulèe aneuk miet, bèe keumaten beudai hana meukri tu. Dan arah jaroe. Hana leungoe lé goe. Mak, mak, na aneuk yatim mak gampông. Na, peumulia aneuk ya. Na kalon keunoe mak lôn peugah bacut beuh, bacut toh na panyang. Geupeugah lé Nabi lam hadis, "Man masaha ala ra'si yatimin rahmatan," toe kutuk ulèe aneuk yatim kareuna sayang keu aneuk yatim, "Kataballahu lahu bikulli sya'ratin marrat 'alaiha yaduhu." Allah tuléh untuk tiep ôk nyang teupéh ngon jaroe watée geukutok, untuk tiep ôk, untuk tiep ôk, hasanatan, satu kebaikan. "Wa maha anhu bikulli sya'ratin sayyi'atan," geutampôh saboh keuburukan. "Wa rafa'a lahu bikulli sya'ratin darajatan," geupeuék saboh pangkat. Tiep ôk aneuk yatim teupéh ngon jaroe tanyoe watée takutok, geubri saboh pahala, geutampôh saboh dosa, geupeuék saboh pangkat. Neuci bayang padum na ôk bak ulée aneuk yatim. Kalon keunoe mak, le yatim piatu mak, kalon keunoe. Padum na ôk, tiep ôk saboh pahala, tiep ôk tampôh saboh dosa, tiep ôk geupeuék saboh deurajat. Tigo saboh nyan padum na ôk. Hai bileueng meurôh-meurôh aneuk yatim ôk keuribông kumat ngon jaroe kôb le pahala na nyoe. Ka nyan, na ureueng tanyong, "Abana, abana, aneuk yatim gampông lôn botak dong kiban, hana peue-peue kutok yu." Urutan pahala, urutan malaikat. Allah ka dudoe, dudoe nyatah ôk jih nambah pi botak. Nama? Oh, neupeutimang aneuk ya. Ayah, mak, Nabi peugah lam hadis beuh, "Ana wa kafilul yatimi kahataini fil jannah." Aku, kata Nabi, dan penanggung anak yatim, kahataini fil jannah, seperti ini nanti di hari kiamat dalam syurga. Lagée nyoe mak, wa jama'a baina asba'aihi, Nabi kumpulkan dua jari jemarinya. Lôn kheun Nabi, ngon ureueng peutimang aneuk yatim, lagée nyoe teungoh uroe kiamat, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe. Han bangga mak meuteumé duek meunan Nabi. Han bangga ayah meuteumé piôh meunan Nabi. Uroe nyoe mantong meuteumé patong ngon Pak Bupati tiap bak status bersama Pak Bupati. Sai goh hana teupeue. Ka nyan, meuteumé patong ngon Ustaz Abdul Samad, apa ilong bersama Al-Mukarram Ustaz Abdul Samad. Meuteumé patong ngon Abana tiap bak status. Teuma binéh Nabi Muhammad meuteumé duek teungoh kiban. Nyang keuh. Mak. Mak lo hang teuôt, oh. Mak. Oh. Lheueh jiho awak likot lé. Mak yuk bau. Oh, udeb na. Hai, jaga aneuk ya. Neupeumeu'ah ya beuh, neupeumeu'ah syukon. Awak droe kadang na abang ka habéh umu, ka. Tinggai aneuk bak peurumoh abang. Na jatah cit toko abang, cit toko abang. Lagée na beucontoh, bak na saboh kisah lôn peugah. Na sidroe aneuk yatim piatu ayah meutuwah. Jak bu lé titi, tinggai saboh bilék ngon lôn jameun. Allah Tuhan lôn mak meutuwah. Jih ayah ka hana lé, mak ka hana lé. Na toko keuneuk bah ayah. Toko nyan geukelola lé adék ayah jih. Watée lheueh meusewa toko, bék takheun peulaén meubacut péng hai teupeujok keu aneuk yatim. Ipajoh péng aneuk yatim. Toh pajoh péng aneuk yatim tamah lagée tapajoh apu. Toh pajoh péng aneuk yatim tamah lagée tapajoh apu. Aneuk yatim bék tagulong, tatulông. Aneuk yatim bék taginteng, tapeudong. Aneuk yatim bék tapahanyi, tapeuwangi. Aneuk yatim bék tapeurubah, tapeubeudôh. Nyang pajoh péng aneuk yatim, tamah lagée pajoh apu ayue. Bah pih bu neupajoh. Pike hana deungoe. Keubiet ayah, mak, na meuheuet mak beutrok cita-cita, na meuheuet ayah teukabul hajat, na meuheuet ayah beuleumoh até, neudeungoe lôn baca hadis saboh beuh. Nabi teungoh geuduek ngon sahabat. Nabi kheun bak sahabat, "Atuhibbu ayyalina qalbuka wa tudrika hajataka?" Apakah engkau mau agar hatimu menjadi lemah lembut, lunak? Apakah engkau mau agar hajatmu terkabul, cita-citamu tercapai? Sahabat geuteuôt, "Na'am ya Rasulullah, aku ingin hatiku menjadi lembut, aku ingin hajatku tercapai." Maka Nabi geukheun, "Irhamil yatima, sayangi anak yatim, wamsah ra'sahu, usap kepalanya, wa at'imhu min ta'amika, berikan makananmu untuk dia agar dia juga ikut makan bersamamu." Nyang tem geutuk ulée aneuk yatim, nyang sayang keu aneuk yatim, nyang bri makanan keu aneuk yatim, maka ureuëng nyan mak geupeutrok cita-cita lé Allah, geupeutrok hajat lé Allah. Halo ibu-ibu sekalian, jika kau penuhi hajat anak yatim, maka Allah penuhi hajatmu. Jika kau sampaikan keinginan anak yatim, Allah sampaikan keinginanmu. Meunyoe tanyoe tapeumulia aneuk yatim, Allah peumulia tanyoe, hai mak-mak meutuwah mandum. Na muphom? Hai na muphom? Muka bukan lagi hana ploh saboh. Muka ka lagèe beulangong dan gurundang. Ka, Ma? Oh, buka. Peutimang aneuk ya. Peutimang aneuk ya. Aneuk yatim. Bah mak beuh. Teungku, Teungku. Na Teungku gampông kamoe wak pajoh péng aneuk yatim. Na hareuem Teungku, hareuem mak. Hareuem pajoh péng aneuk yatim. Kubit. Fa in kana ghaniyan falyasta'fif. Ureueng peutimang aneuk yatim nyang kaya, na péng droe peupajoh, na hareuta peupajoh, hanjeuet pajoh ata aneuk yatim. Meunyoe beutôi-beutôi hana meusapeue jeuet pajoh seukeudar mantong. Nyang aneh binti ajaéb jih, kadang-kadang péng nyan geusalurkan keu aneuk yatim, péng 100 juta, watèe trok aneuk yatim 50 juta. 50 teuk hôi pajoh lé aneuk piatu. Aneuk piatu pungo. Pengurus. Péng aneuk yatim 100 juta. Mak kan? Itroi, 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 tinggai 50. Lé pane aneuk yatim 50 juta teuk, ipajoh lé ureueng. Mak, neukalon keunoe nyoe, mak, jeuet neupeumeu'ah. Jeuet neukalon keunoe ilèe. Ayah, mak, pajoh péng aneuk yatim hareuem. Hanjeuet. Lagèe péng sogok hareuem, péng korupsi hareuem, péng riba hareuem, péng mula sabu-sabu hareuem, péng aneuk yatim pih hareuem pajoh. Ayah, bèk neuanggap remeh. Ayah, bèk neuanggap biasa beuh. Awak droeneuh mita péng korupsi, péng riba, péng sogok, péng aneuk yatim, ngon péng nyan neujak haji, ngon péng nyan neujak umroh. Allah hana peureulèe umroh, Allah hana peureulèe haji nyang talakukan deungon péng hareuem, hai mak meutuwah. Awak droeneuh neutueng sogok, neupeulewat keureuja gob, 300 juta sigoe peulewat, ngon péng nyan neujak haji, ngon péng nyan neujak umroh. Allah hana peureulèe. Han geutueng Allah Taala, mak. Beungèh nyoe lôn peugah masalah péng hareuem bacut. Sabab geuh biasa jih ureueng ka peugah masalah péng muka geuh hai. Ukalon lambeuet, lambeuet lôn kalon, lambeuet. Ban taturah masalah péng hareuem muka. Nyan na peugah masalah fadilah seudeukah nyang galak bak le seudeukah nyan. Dak péng hareuem seudeukah tu. Neukalon keunoe mak. Nyoe hai leungoe lé neupeugah lé yue kawoe lé. Ka, neuteuma apa? Ayah, péng hareuem, hareuem seudeukah, hareuem nafakah. Neubuka kitab Nasaihud Diniyah, jeuet kalon keudroe. Péng hareuem, hareuem seudeukah, hareuem nafakah. Neukalon keunoe lôn peujeulaih. Toh nafakah? Péng hareuem, hareuem nafakah. Keu droe hanjeuet pajoh, keu inong hanjeuet bré, keu aneuk hanjeuet bré, keu mak hanjeuet bré, keu ayah hanjeuet bré, keu pembantu hanjeuet bré. Hareuem nafakah. Péng hareuem, hareuem seudeukah, hanjeuet bré keu aneuk yatim, hanjeuet bré fakir miskin, hanjeuet peugah keu neuri maulud. Hanjeuet peugah peue-peue laén. Péng hareuem, hareuem seudeukah, hareuem nafakah. Hanjeuet mak. Bèk teuingat awak droe, alah hai teungku. Kumita aju ata-ata hareuem ilèe. Untuk kuék teuma haji, jeuet gleh teuma, ho rot gleh. Ho rot gleh. Alah hai teungku, kuteurimong ju sogok ilèe, kon péng sogok hai teungku, péng kupi. Péng kupi. Watèe kheun bak ureueng hai, neubantu aneuk lôn dak, jeuet lôn bantu, tapi neubré péng kupi bacut. Ma padub lôn jok, neujok 350 juta ka jeuet. 350 juta, pai muka kupi 350 juta. Nyan kon péng kupi, péng bloe keudè kupi ngon karyawan. Mak, péng beubloe sabu-sabu ayah, meu'ah. Meu'ah. Hareuem seudeukah, hareuem nafakah. Mak, neuék haji ngon péng nyan Allah hana peureulèe. Watèe maulud, leumo lhèe boh sidroe neutanggong keu gampông Rabeue, neukheun bak Pak Keuchik, "Pak Keuchik, bak kèe na leumo lhèe boh keu maulud, nyoe pat bulat kujok péng." Péng hareuem hana peureulèe Allah Taala. Oh, Pak Keuchik, nyoe pat lôn. Lôn reuncana keuneuk santuni aneuk yatim, neuci bileue, padub droe na aneuk yatim lam gampông, na 20 droe kheun Pak Keuchik, ka jeuet, 20 juta, sidroe droe 1 juta, péng sabu-sabu tajok, péng riba tajok, péng korupsi tajok, hana peureulèe Allah Taala. Hana. Han patéh. Neubuka kitab Tanqihul Qauli, bab-bab seudeukah, i dalam, lôn baca hadis saboh, teumak upah hadis, hadis. "Inna fi jahannama baitan yusamma Baital Khazni." Sesungguhnya di dalam neraka Jahannam ada satu rumah yang bernama rumah kegundahan. Lam nuraka, nyoe di nuraka Jahannam, lam nuraka Jahannam na saboh rumoh, geuboh nan rumoh keugundahan. Rumoh keugundahan. A'addahullahu ta'ala liman tasaddaqa min malil haram. Allah sediakan rumah itu untuk orang yang sedekahkan harta yang haram. Khusus, spesial, VVIP keu ureuëng teudeukah harta nyang hareuem seumasa inan Allah peuduek teungoh. Muka bukan lagi ya? Peue muka jak ulang? Teuh lôn tanyong, nom phon mak ata lôn peugah. Mak jak pike gleh, han gleh ayah. Han gleh, han gleh. Enggak gelis. Ayah, mak, nanti mak jok teung kalon keunoe. Hai. Bahaya péng hareuem cukup brat. Ayah, nyoe hana taki nyoe brat. Cukup brat bahaya péng hareuem. Beuh, nyoe hadis lôn baca, kalon keunoe, kalon keunoe. Bèk neupike keuriban, beuh, kalon keunoe, kalon keunoe. Pakai geulinyueng, bèk brutal geulinyueng. Manishtara sauban, pakai ulèe. Barang siapa membeli pakaian, sauban, bi asyarati darahima, dengan 10 dirham. Tabloe bajèe, tabloe ija, tabloe rida, tabloe piah ngon hareuga 10 dirham. Neupakai pikeran, yum 10. Wa fihi dirhamun min haramin. Di antara 10 dirham tadi, ada 1 dirham yang haram. Péng 10 dirham. Tabloe bajèe, bloe ija, bloe rida, bloe piah. Dari 10 dirham nyan na péng hareuem tineuk 9 dirham. Péng haleue 1 dirham, péng hareuem. Mak, peunan teupeue droe. Lam yaqbalillahu sholatahu ma dama alaihi. Allah tak terima solatnya selama dia masih memakai pakaian itu. Neukalon keunoe mak lôn peujeulaih, bacut geuneuk hana panyang lé, kalon keunoe. Hai. Lôn na péng 300 ribèe, lôn beucontoh. 300 ribèe. 300 ribèe péng nyan, 290 ribèe péng haleue, 10 ribèe tok péng hareuem, padum mandum? 300. 290 péng haleue, 10 ribèe péng hareuem, padum mandum? 300. Lôn jak u peukan lam barô kaphé. Lam barô Islam kaphé. Lam barô awak jih. Trok lôn bak keudè lôn tanyong, "Bang, ija krông nyoe padum, bajèe nyoe padum, ridak nyoe padum, kupiah nyoe padum?" Geuteu'euk lé ureueng nyan, "Hai Teungku, tabak keudroe hana peugah mahai-mahai that, hana buka lé yuem, kupeugah yue lagèe na," geuh nyan. "Nyoe keu gob cit 400, keudroe 300 aja, taho-taho tanyoe tabi," geuh nyan. Boh ka jeuet. Lôn cok péng 300 ribèe, lôn bloe ija krông, lôn bloe bajèe, lôn bloe ridak, lôn bloe kupiah. 300 ribèe, lam 300 ribèe nyan na péng hareuem 10 ribèe mak. Peunan teupeue lawak droe, seulama lôn pakai ija nyan, lôn pakai bajèe nyoe, lôn pakai ridak nyoe, lôn pakai kupiah nyoe, lôn teumayang, kupleue-pleue talak, itreun darah bak aki, panyang ayat lôn baca, kuproe kheun kumong dho-dho, Allah han geutueng teumayang. Seulama mantong tapakai bajèe nyoe, kon haba Rahmat Fajri beuh, haba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muka pakon lagèe nyan. Ka kalon meukeunong ilèe. Ayah, inoe lôn peujeulaih cut, nyoe pakai pikeran, meunyoe hana pikeran, ha, ha, tamong. Kalon keunoe ilèe. Nyan beuh. Lam hadis, Nabi peugah peue? Tabloe bajèe deungon hareuga 10 dirham. Dari 10 dirham, tineuk dirham nyang hareuem. Neupakai pikeran. Meunyoe 10 dirham, tineuk dirham nyang hareuem, han geutueng teumayang, neucipakai ulèe sigoe. Meunyoe ban 10 dirham hareuem, geutueng. 300 ribèe lôn boh contoh meunoe. Meunyoe 300 ribèe, 10 ribèe hareuem, 290 ribèe haleue, tabloe bajèe han geutueng. Meunyoe ban 300 ribèe hareuem, tabloe bajèe ngon péng hareuem, 300 ribèe, geutueng teumayang. Meu 10 ribèe hareuem han geutueng. Kayo takalon muka awak nyoe. Nyoe nyang teupèh bak awèk, bèk awèk dah mudoh meuri that keuneuk beutôi péng hareuem, duduek jih lé. Goh habéh, goh habéh surah mantong-mantong ngon keunoe. Ayah, na bacut teuk ka jeuet. Ha, na kalon keunoe surah bacut teuk. Nyan nyoe pikeran upah dak beuh? Hai. Lam hadis Nabi peugah, "Toe bloe bajée ngon hareuga 10 dirham." Nabi bajée beucontoh. Hai, bajée, toe bloe bajée deungon hareuga 10 dirham, na péng hareuem tineuk, han geutueng seumayang. Na kalon keunoe mak. Bajée tabloe ngon péng hareuem, tapakék han geutueng seumayang. Neupakék ulée beuh, bajée jeuet tatot, ija krông jeuet tagantoe, rida jeuet tapupo, kupiah jeuet tapeuduek. Neupakék pikeran, bajée, ija krông, rida, kupiah jeuet tapuéh, nyoe tapakék nyoe han geutueng. Neupakék teuk ulée, neubloe breueh ngon péng hareuem, neubloe ié ngon péng hareuem, neubloe eungkôt ngon péng hareuem, neubloe makanan ngon péng hareuem, ngon péng hareuem neubloe, neupuwoe rumoh, breueh geutagun, ié geupeutu'um, eungkôt geumasak. Watée masak, tapajoh bu, tapajoh eungkôt, tajieb ié, trok lam pruet. Watée trok lam pruet, bu, ié, makanan, eungkôt diolah, ladôm jeuet keu atoe, ladôm jeuet keu tuleueng, ladôm jeuet keu darah, darah tamong lam urat, darah tamong lam tuleueng, darah trok bak ulée, darah trok bak ujong aki. Sementara sumber jih dari ata hareuem, neusujut tiep-tiep uroe, neupleue talak bak aleue, ék geutueng seumayang. Nyoe hana muphom cit kée, han ru'oh peugah lé ka habéh. Muphom, Bu? Kadang-kadang hana muphom mata Aceh pakai Indonesia. Muphom? Yang tadinya itu kan masalah pakaian. Iya kan? Ini kita balik aja. Kita punya uang haram. Kita beli beras pakai uang haram, beli minuman, beli ikan, beli lauk pauk. Setelah itu kita bawa pulang ke rumah, dimasak sama istri kita. Kita makan, kita minum, sampai ke maedah, digiling menjadi daging, menjadi darah, darah masuk ke urat, darah masuk ke tulang, darah mengalir, menjalar ke seluruh tubuh. Lantas kita sholat, apakah Allah akan terima sholat kita? Sementara pakaian saja, pakaian saja yang bisa kita buka ketika kita memakainya untuk sholat, Allah tak terima. Bagaimana dengan darah yang merupakan sumbernya dari sesuatu yang haram? Maka berpikirlah 1000 kali sebelum kalian melangkah untuk mencari sesuatu yang haram, wahai saudaraku. Allah. Bu, bu, nyan bèk tarék nyawöng ilèe inoe, beupah, ka jaga, oh. Lôn tanyong, na muphom droe peugah tanyoe? Na muphom? Nyan bèk muphom-phom tok, muphom-phom bu, beugiai bu ju. Teungku-teungku tuan nyang pat lôn, mak pat lôn hana jak saho, na bèk hôi ju-ju. Teungku lôn ka rôh kiban. Teungku lôn ka rôh kiban. Teungku lôn ka rôh kiban. Piôh. Piôh. Taubat. Lakèe meu'ah bak Allah. Bèk useuha lé ata hareuem. Ka leubeh cok pulang, ka lewat jak riwang. Kamoe ho? Taubat. Yo, di dah kalah. Kamoe ho, Mak? Kamoe ho, Mak? Aneuk hana beungèh, Mak, icah lagèe bacut. Nah. Buka. Hana lé ngolé, ya. Hai Teungku lôn keu gét droe peugah meunoe keu Teungku lôn. Mita ju péng hareuem teudeukah pih teungku. Mita ju péng hareuem teudeukah pih teungku. Na kalon keunoe cut lôn peugah. Mak, geupeugah lé Syekh Hasan Basri, "Masalul ladzi," perumpamaan orang-orang, "yunfikuna malal haram," ureueng teudeukah harta nyang hareuem, seperti misal orang menyucikan pakaian dengan air kencing. Na kalon keunoe. Nyoe ija nyoe ka keunong ié, lôn tanyong ié na najih peue han? Adapun ija nyoe ka keunong èk manok, èk manok najih peue han? Mak, ija ka keunong èk manok, lôn cok ié, lôn cok ié taboh plôk, lôn tiram, lôn tuco, lôn tuco ija najih ngon ié, peue meutamah najih, peue peusuci. Lagèe nyan keuh ureueng teudeukah harta hareuem. Ka meutamah glé, meutamah brat lom. Na nyang kheun lam tagoe, "Alah hai Teungku, uroe nyoe bèk takheun ata haleue, ma ata hareuem kan hana pat tacok, peue kaprah taak malu." Makanya. Tanyoe meunyoe niet gét mita rezeki han lheueh, 70 boh pintoe jalan mita rezeki Allah buka keu tanyoe, nyan niet gét. Tapi meunyoe ka taniet brok ingin peubuet ata brok, 70 boh pintoe brok Allah buka jalan keu tanyoe. Mulai dengan niat yang baik, kita akan meninggalkan yang haram, kita akan mencari yang baik, tak kita cari yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hana lé ngolé ko. Ka woe rumoh bak teut, bèk untuk umju beungèh ureueng deuk. Ka mak. Hai, halo ibu-ibu, kembali ke laptop. Peue lôn peugah meunoe phon that, peue lôn peugah meunoe. Setiap yang menyangkut ngon Nabi Muhammad pasti mulia. Nyan kalon. Woe rumoh lé bak teut. Mak, bèk tuwoe beuh. Ateueh nama nyang menyangkut ngon Nabi Muhammad mandum mulia. Neukalon keunoe jeuet lôn peugah cerita saboh ayah. Jeuet. Ha, neukalon keunoe abu. Nyoe han jeuet peugah han jeuet, nyoe jeuet peugah han jeuet. Buka. Bak tiuroe, pada suatu hari, ada seorang laki-laki datang ke pintu rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Trok sidroe agam bak pintoe rumoh Nabi. "Assalamualaikum." Maka Nabi geutanyong, "Waalaikumsalam." Neubuka pintoe lé Nabi, geutanyong bak ureueng agam nyan, "Apa yang bisa saya bantu?" Aku kheun Nabi, "Peue nyang jeuet lôn bantu?" Geuteu'oh lé ureueng agam nyan, "Wahai Rasulullah, ilôn teudeukah neujok." Peue lakèe? Teudeukah. Ceubuh ubit nyang awai lé geujak-jak deungon na. Bak pintoe rumoh Nabi geumeugadée, "Ya Rasulullah, lôn jak bak pintoe rumoh droe hana laén beuh, lôn neubré teudeukah." Nyan geuh nyan. Ka keuh, Nabi geubalek keu bak Sayyidatuna Aisyah, mak peurumoh Nabi. "Aisyah, Aisyah, tulông Aisyah kalon sigoe peue na likot nyang jeuet tajok keu ureueng agam nyoe. Ci tulông kalon sigoe peue nyang jeuet tateudeukah keu ureueng agam nyoe." Maka mak geubeudôh Aisyah, geubeudôh, geujak kalon teuk, geupeuriksa trok bak dapu, meutiblah atoe keuruma tan lé mak, meutiblah aneuk keuruma hana lé. Hana meusapeue, gasien that rumoh Nabi mak. Geukheun lé Aisyah, "Wahai Rasulullah, tidak tersisa sesuatu apapun yang bisa kita berikan untuk laki-laki ini. Hana lé meusapeue, ya Rasulullah, jeuet tajok keu ureueng agam nyoe." Nabi teuingat ayat Al-Quran, "Wa ammas sa'ila fala tanhar." Ureueng meulakèe bèk tapeulét, ureueng meulakèe bèk tateunak, ureueng meulakèe bèk putôh asa. Kareuna hana lé makanan peugeujok, hana lé peurokon sapeue na peugeujok. Teuingat Nabi, "Ya Allah, bajèe lôn nyang na." Meugeukheun teuk bak Sayyidatuna Aisyah, "Aisyah, tolong kau ambilkan bajuku satu, aku ingin berikan untuk dia." Laén pih hana. Geuyue cok bajèe Nabi, Nabi keuneuk jok bajèe keu ureueng agam nyan. Mak, peue na teupeue awak droe? Nabi bajèe miet hana tadum ngon bajèe tanyoe, mak, hana tadum. Tapi Nabi geujok cit bajèe, kareuna bèk putôh asa ureueng meulakèe. Nyan hai. Geucok bajèe lé Nabi, geukheun bak ureueng agam nyan, "Hai ureueng agam tuha, laén pih hana bak lôn, nyang na bajèe nyoe hah cok." Geucok bagah-bagah ureueng agam, "Hai bajèe Nabi." Ka nyoe, nyoe lôn cit koproe nyoe jok keu lôn. Bagah-bagah cok. Hai mak, aneh jih, ureueng agam nyan watèe geujok bajèe Nabi gobnyan, lam pikeran gobnyan kheun keubah ngon pakèk. Tanyoe kadang nyang meurumpok bajèe Nabi, takeubah tapakèk, takeubah tapakèk untuk keubeurkahan, beureukat. Ureueng agam nyan na teupeue yah teuingat. Watèe ka na bajèe Nabi, teuingat lam até geuh nyan. Oh ma. Nyoe bajèe Nabi. Nyoe tapeubloe pasti lagèe péng tok lam ulèe. Nyoe tapeubloe pasti lagèe dari hareuga jih pasti mahai. Bajèe Nabi, nyoe tapeubloe pasti lagèe, adak taboh yue meuhai, pasti bloe. Nyan teuingat lam até ureueng, gobnyan hana péng mak ka tindak. Geubeudôh teuk jak u peukan, geupeugah pengumuman bak peukan Madinah. Pengumuman, atau nyang na minat untuk bloe bajèe Nabi, tulông meujumpai lôn. Tulông japri beuh. Tulông meurumpok ngon lôn beuh. Toh keuneuk bloe empat bajèe Nabi, bagah, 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 toh bloe, toh bloe, toh bloe, toh bloe. Oh mama, ureueng beubondong-bondong ramé-ramé jak lôn, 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 lôn. Watèe geukheun lé ureueng agam nyan, tapi hareuga jih seukian, teu'un i babah nyoe. Cukôp mahai. Teuleungoe. Nah, ikei hana péng deh ka ureueng maya. Han ék bloe iboh yue. Ureueng agam nyan teutap han geupeutreun, yakin gobnyan bahwa bah pih meuhai that, pasti na ureueng nyang akan sanggob bloe bajèe na. Mak, peue na teupeue awak droe? Keutika ureueng laén han sanggob ibloe hana péng, bak binéh peukan Madinah, na saboh rumoh ureueng kaya. Ureueng kaya tapi buta. Ureueng agam kaya tapi buta. Geuduek keu ureueng agam nyang bak kursi lagèe nyoe hai. Nyang geuduek, pih hana geujép ié na peuyok droe. Geuduek ureueng agam bak kursi ka. Gobnyan buta. Gobnyan na budak saboh di rumoh kheun teuk. Gobnyan buta. Hai budak lôn, lôn deungoe karu that peukan ideh, pakon karu-karu that lé awaknyan, ci peugah teuka. Geukheun lé budak, "Wahai majikanku, ada seorang laki-laki sedang menjual baju Rasulullah dengan harga sangat tinggi." "Yang benar, wahai budakku?" "Ya, wahai majikanku." Geukheun lé ureueng kaya nyan, "Wahai budakku, jika kau bisa membawakan baju itu untukku, kau bisa belikan baju itu untukku, maka hari ini kau akan kumerdekakan, wahai budakku. Nyoe teumé bloe bajèe nyan keu lôn, kah merdeka uroe nyoe." Nyan kheun lé ureueng kaya nyan. Iteu'oh lé budak, kaget. Bah keunoe péng. Geucok péng bak boh cukôp le, geujak ju peukan. Meurumpok lé ngon ureueng agam nyan. "Hai ureueng agam, toh bajèe Nabi?" "Nyoe pat." "Padub hareuga?" "Sekian." "Nyoe pat péng." Geuangkat, geujok péng, geucok bajèe. Geupuwoe bajèe rumoh, geujok majikan. "Wahai majikanku, ini bajunya yang kau inginkan." Geujok. Geukheun lé majikan bak budak nyan, "Wahai budakku, sesuai dengan janjiku, jika kau bisa belikan baju itu untukku, kau merdeka hari ini, dan sekarang kau telah penuhi permintaanku. Sekarang, wahai budakku, kau telah merdeka. Kau bukan lagi budakku, kau bukan lagi pembantuku, kau telah bisa hidup bebas." Ka merdeka. Muphom mak? Bu, tira geuduek geukheun lé ureueng kaya buta nyan. Ya Allah, dengan keberkahan Rasulullah, dengan kebaikan Rasulullah, dengan kemuliaan Rasulullah, ya Allah, aku mohon kembalikan lagi penglihatanku sebagaimana dulu sebelum sakit mataku, ya Allah. Neupeupuléh mata lôn teuma, ya Allah, lagèe goh sakét jameun, lagèe goh buta jameun. Geucok bajèe Nabi mak geupleue-pleue bak mata. Nyoe pih paih gata jak mata droe lôn. Ya. Geupleue teuk, na lhèe goe pleue, mak, mak, eh, mak, eh. Na lhèe goe pleue, ka teubleuet teuma, jeuet keu malem teuma, lagèe hana sakét, nyan dum. Halo. Na muphom? Mak, geukheun lé ureueng kaya nyan bak budak bunoe, "Hai mantan budak lôn, gata ka merdeka, tapi lôn lakèe bantu. Sama-sama tajak bak Rasulullah siat. Tapeugah haba ngon Rasulullah lak jeuet." Jeuet kheun budak nyan beurangkat teuk. Lôn mah hana tanyong ho geujak ureueng nyan, geujak ju mandua. Beudôh ureueng agam nyan ngon budak nyan jak bak Rasulullah. Mak, watèe trok bak Rasulullah, geuduek ureueng agam nyan binéh Nabi, geuceurita teuk, "Wahai Rasulullah, lôn sidroe ureueng agam kaya raya dan buta. Nyoe budak lôn. Bunoe teungoh lôn duek-duek rumoh, mata lôn hana deuh sapeue, lôn deungoe karu-karu i peukan, lôn tanyong bak budak lôn, pakon karu? Ipeugah lé budak lôn, na ureueng peubloe bajèe droe deungon hareuga nyang sangat meuhai. Lôn kheun bak budak lôn, nyoe teumé bloe bajèe keu lôn kah merdeka. Ibeudôh jih teumé bloe, jih ka merdeka, bajèe ka trok bak jaroe lôn. Lheueh nyan lôn kheun bak Allah, ngon beureukat Rasulullah, ngon beureukat Nabi Muhammad, neubri Allah peupuléh mata lôn. Lôn pleue bak mata lôn, ka puléh mata lôn. Wahai Rasulullah, nyoe bajèe nyoe lôn pulang teuma keu droen." Peue geukheun lé Nabi mak, geucok bajèe, peue kheun Nabi bak Aisyah? "Aisyah, adakah tidak engkau lihat satu bajuku ini telah membuat seorang pengemis menjadi kaya raya? Satu bajuku ini telah membuat seorang laki-laki budak menjadi merdeka. Satu bajuku ini telah membuat seorang buta kembali mendapatkan penglihatannya. Dan sekarang baju ini kembali lagi kepadaku, wahai Aisyah." Mak, taboh bajèe Nabi, taboh bajèe Nabi, kaya ureueng sidroe. Taboh bajèe Nabi, merdeka ureueng sidroe. Taboh bajèe Nabi, puléh buta gob sidroe. Neubeudôh awak droe watèe lôn woe teuk, "Abang na, lôn kalon droe pidato meureuôh that. Neutôp bajèe siat, mata ku rabon, reuncana keuneuk pleue-pleue bajèe droe mata lôn." Bèk mak, yo kèe brat lom teuk. Nampông ceurita. Na neuteupeue ayah lôn neupeugah bak awak droe, na neuteupeue. Ateueh nama ka meunyangkot ngon Nabi Muhammad ka mulia. Nyan na galak. Ka nyoe pengemis jak peubloe bajèe Nabi, kaya. Ka nyoe budak jak bloe bajèe Nabi, merdeka. Ureueng buta geubloe bajèe Nabi taboh mata, puléh. Ateueh nama ka meunyangkot ngon Nabi Muhammad, bèk tuwoe-tuwoe beuh, ka mulia. Nyang keu Cikhe mak, bèk yo lôn cikhe. Ha, beuglah muka. Lé ayah na muphom. Jeuet lagèe nyoe pidato kiban tu. Oh, jeuet lagèe nyoe. Oh. Kadang-kadang lagèe nyoe. Ibu-ibu, di malam nyoe tanya. Ya. Nyoe lagèe nyan ka baroe keubunoe baroe teungeut awak droe. Ureueng cit meuteungeut mandum muka juah-juah lé geuhi. Na nyang teuk likot jak blang teungku, hana jak blang lôn nyoe. Mak na leungoe mantong. Kubet. Peue woe teuma bak teuk lé, woe teuma bak teuk. Ateueh nama nyang meunyangkot ngon Nabi mulé. Neukalon keunoe lôn turi lom, kalon keunoe. Madinah na teupat awak roh. Bak kheun teupat. Piké cit lateuk na. Oh, mak. Na ladôm ureueng watèe lôn tanyong, "Hai, kak, hai awak droeneuh turi Abu Lahab?" Turi lagèe cit na meurumpok bloe-bloe keu likeu. Mak, ayah, Madinah, Madinah. Nyoe lôn peugah beuh, ateueh nama meunyangkot ngon Nabi beuh. Madinah, lam gohlom geujak Nabi Muhammad keunan, lam gohlom Nabi Muhammad geuhijrah keunan, beuneuteupeu lé awak droe beuh. Madinah nyan teumpat boh-boh ureueng meunyakét. Madinah nyan hana teukunjong. Madinah nyan teumpat nyang hana turi lé gob. Tapi mak beuh, Nabi Muhammad umu 40 thon geuangkat keu rasul, beudakwah rahsia 3 thon, dakwah terang-terangan 10 thon di Meukah. 13 thon Nabi dakwah di Meukah. Trok peurintah bak Allah, "Muhammad, pergi kau ke Madinah, karena orang Mekah ingin membunuhmu." Beudôh Nabi Muhammad dari Mekah jak u Madinah, gara-gara Nabi Muhammad geuduek di Madinah, tinggai di Madinah, wafeuet di Madinah, kubu di Madinah. Madinah mulia gara-gara Nabi Muhammad berpindah ke sana. Tabalek mak, teukeudi, teukeudi, oh, teukeudi. Andai kata uroe nyan watèe dari Mekah keu Madinah geujak, geukheun lé Allah, "Hai Muhammad, dari Mekah hijrah gata keudeh u Rabeue." Andai kata Nabi Muhammad uroe nyan hijrah keunoe u Rabeue, uroe nyoe beuh Rabeue meutuwah nyoe laksana Madinah hari ini. Lagèe Madinah uroe nyoe meunan keu Rabeue. Tapi hana payah meuhayal, hana, hana, hana. Hana. Tangkira geujak keunoe mak, lagèe mulia Madinah uroe nyoe, lagèe nyan keuh mulia Rabeue uroe nyoe. Lagèe ramè ureueng trok Madinah uroe nyoe, meunan keuh ramè ureueng trok Rabeue uroe nyoe. Keu nyoe, pat ureueng nyang le tarapèe weuek paeng dinoe. Lôn tanyong, nyoe hana geujak Nabi Muhammad Madinah, na mulia Madinah? Na, mak, ayah, na tunai bée mulia Madinah? Neukalon keunoe. Nyoe neutanyong bak Imam Syafi'i, Imam Hambali, Imam Hanafi. Hai Imam Hanafi, hai Imam Hambali, hai Imam Syafi'i, toh mulia Makkah ngon Madinah? Imam Syafi'i geujaweueb, Makkah leubeh mulia Madinah. Tabalek tanyong, hai Imam Maliki, Imam Maliki di rotok, toh mulia Makkah Madinah? Teuk Imam Maliki, leubeh mulia Madinah. Imam Maliki mak, saking geupeumulia Madinah, neukalon keunoe lôn peugah. Imam Maliki, Imam Mujtahid Mutlak, gobnyan ulama rayeuk bak masa gobnyan hana laén lagèe gobnyan mak, malém that. Geujak lam kota Madinah, ubé tanoh hareuem Madinah, han geujeuet tok tilop. Geujak keu tilop hana geutok, lôn teuingat ham tangoh. Tilop hana geutok. Itanyong lé aneuk murit gobnyan, "Wahai guru kami Imam Malik, kenapa kau tak pakai sendal? Kenapa kau tak pakai sendal? Sementara kau seorang alim ulama, engkau guru kami, engkau orang mulia, engkau orang terhormat, engkau orang terpandang di Madinah. Lantas kenapa kau tak pakai sendalmu ketika engkau berjalan di tanah haram ini, wahai Imam Malik?" Na teupeue teuk lé gobnyan. Wahai murid-muridku, aku malu meletakkan sendalku di tempat yang pernah berjalan Rasulullah di tempat itu. Lôn malèe lôn bloh-bloh ngon tilop lôn tempat yang pernah geujak Nabi bak tempat nyan. Dumnan mulia mak Madinah. Cupo, cupo tok. Ayah, mak, kadang na bacut tu. Mak hai. Imam Malik, Imam Maliki, Imam Maliki, watèe keuneuk qadha hajat rayeuk takén ék, keuneuk qadha hajat ubeut takén iek, meuteujih lagèe mana? Nyoe meuteujih, nyoe kota Madinah ubé lapangan rayeuk. Nyoe ubé nyoe tanoh hareuem. Imam Maliki, watèe takén iek takén ék, han geutoh ubé lokasi tanoh hareuem, geuteubiet u luwa. Geuteubiet u luwa jak qadha hajat, han geutoh nyan tanoh hareuem mak, pakon? Geupeumulia jasad Rasulullah yang ada di kuburnya yang mulia. Geutanyoe minèh-minèh jirat teungku teutoh iek tu. Kumong lia teualah jih tu. Beungèh, mak. Mak. Na leungoe mantong, mak. Jeuet lôn tanyong. Meunyoe kubin di Nabi Muhammad jameun jak duek keunoe Rabeue, ék mulia bah Rabeue? Ék mulia. Masjid Nabawi pat deh. I Rabeue nyoe. Tapi hana payah meuhaya, hana. Taboh wéh jih, pua boh. Na leungoh mantong. Peupoh ka. Peupoh ka. Poh 10 dakeh jok kalon jeuem. Ah, cut treuk. Mak. Kadang ka hana teuek lé. Lôn. Mak. Oh. Peue na neupeue roh? Hana peue-peue ah? Hana peue-peue. Mak. Mak. Ayah, peue na neupeue roh? Buleuen Rabiul Awal, buleuen Rabiul Awal. Buleuen Rabiul Awal, ka, buleuen Rabiul Awal. Buleuen biasa, mak. Lam goh lahé Nabi Muhammad, Rabiul Awal buleuen biasa, ya. Tapi gara-gara lahé Nabi Muhammad bak buleuen Rabiul Awal, Rabiul Awal mulia. Malam 12 jikalon bak status, rata meulatah wak laut. Rata meulatah wak tameuet maulud, rata meulatah batal beujanji. Pakon? Lahé Nabi lam buleuen nyan. Keu nyoe, ayah, tanggai 12 Rabiul Awal. Tanggai 12 Rabiul Awal, biasa mantong. Biasa-biasa tok. Tapi lheueh lahé Nabi Muhammad bak malam nyan, malam 12 Rabiul Awal, jeuet keu malam nyang cukup mulia, mak meutuwah. Jeuet keu malam nyang cukup meutuwah. Ayah, meu'ah, mak, meu'ah beuh meu'ah. Geupeugah lam kitab Hawasyi Syarwani ala Tuhfatil Muhtaj bi Syarhil Minhaj. Na saboh kitab nama jih kitab Minhaj, geusyarah jih keu Tuhfah, Tuhfatul Muhtaj. Tuhfatul Muhtaj geusyarah jih Hawasyi Syarwani, 14 boh jilid, mak. Geutuléh lam kitab nyan, neutima beupah, "Inna afdhalal layali lailatu maulidin nabi, summa lailatul qadri, summa lailatul nisfi sya'ban, summa lailatul jum'ah." Sesungguhnya malam yang paling gét, malam yang paling mulia adalah malam lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lheueh nyan barô malam Lailatul Qadar, lheueh nyan barô malam Nisfu Sya'ban, lheueh nyan barô malam Jumat, lheueh nyan barô malam-malam laén lom, mak meutuwah. Ayah, meu'ah. Malam paling mulia, malam lahé Nabi, lheueh nyan barô malam Lailatul Qadar. Nan duka mak, nan duka. Meunoe ayah, neutima upah ho. Lôn tanyong bak ureueng, neupakèk pikeran bacut keu mak beuh. Lailatul Qadar barô na lam Islam lheueh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lôn tanyong, tan kira hana lahé Nabi, na syariat buleuen puasa Ramadhan geutanyoe? Hana. Na Lailatul Qadar? Han. Tan kira hana lahé Nabi, na teujadi Isra dan Mi'raj? Na malam Isra Mi'raj? Han. Tan kira hana lahé Nabi, na syariat seumayang Jumat geutanyoe? Na malam Jumat mulia lam Islam? Han. Tan kira hana lahé Nabi, na geupeurunoe Nisfu Sya'ban? Han. Maka mak meutuwah, tan kira hana lahé Nabi, hana lahé Lailatul Qadar, hana Isra Mi'raj, hana Nisfu Sya'ban, hana malam Jumat, hana malam-malam laén. Ubena malam mulia lam Islam bersumberkan daripada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nampak? Nampak? Muhaya. Pakon hana teumeung, yo gogo. Ka nyan nampak, ka nampak, muphom ya. Na kalon keunoe jeuet tuboh. Kadang hana tampung kalon keunoe. Mak. Lagèe nyoe pikeran jih keu mantong. Ubena kebaikan-kebaikan nyang dalam agama tanyoe. Dari nyang ubeut sampai nyang rayeuk, dari Nabi Muhammad, ayah. Nyang peurunoe seumayang Nabi Muhammad, nyang peurunoe puasa Nabi Muhammad, nyang peurunoe zakeuet Nabi Muhammad, peurunoe haji Nabi Muhammad, peurunoe umrah Nabi Muhammad, peurunoe seudeukah, peurunoe wakaf, peurunoe hadiah, peurunoe hibah, peurunoe peue-peue laén lom. Nabi Muhammad nyang peurunoe, mak meutuwah. Ubena kebaikan dari Nabi Muhammad, maka neupakèk pikeran bacut keu ayah meutuwah. Meunyoe ubena kebaikan dari Nabi Muhammad, lôn tanyong, tan kira hana lahé Nabi na kebaikan ubena uroe nyoe? Hana. Bukan, nyoe jaweueb, nyoe jaweueb mak, nyoe bèk teunggik-nggik lôn, nyoe jaweueb ayah lakon jeuet. Beutôi, beutôi, bèk teunggik-nggik kèe patéh nyoe. Ka na seumayang uroe nyoe? Neuteu'ot. Hana seumayang. Ka na seumayang uroe nyoe? Toh peurunoe? Dasar droe toh peurunoe? Nabi Muhammad ka nyoe. Ka na puasa? Ka na zakeuet? Ka na syariat haji? Ka na buet-buet gèt uroe nyoe? Eh, mak, dari nyang paleng ubeut buet gèt, sampai nyang paleng rayeuk, Nabi Muhammad nyang peurunoe. Lôn tanyong bak awak droe, neupakèk pikeran mak beuh. Ubé na keubaikan Nabi Muhammad peurunoe. Pajan geupeurunoe? Lheueh Nabi Muhammad jeuet keu rasul. Pakai pikeran. Pajan jeuet keu rasul? Umu 40 thon. Pajan Nabi Muhammad umu 40 thon? Lheueh umu 30 thon. Pajan Nabi Muhammad umu 30 thon? Lheueh umu 20 thon. Pajan umu Nabi Muhammad 20 thon? Lheueh umu 30 thon. Pajan umu Nabi Muhammad 30 thon? Lheueh umu 5 thon. Pajan umu Nabi Muhammad 5 thon? Lheueh umu 1 thon. Pajan umu Nabi Muhammad 1 thon? Lheueh umu 1 buleuen. Pajan umu Nabi Muhammad 1 buleuen? Lheueh 3 minggu. Pajan umu Nabi 3 minggu? Lheueh 1 uroe. Pajan umu Nabi 1 uroe? Lheueh lahé. Nampo. Nyoe hana lahé lé na 1 uroe Nabi Muhammad. Nyoe hana lahé na 1 thon. Nyoe hana lahé na 30 thon. Nyoe hana lahé na 20 thon. Nyoe hana lahé na 30 thon. Nyoe hana lahé na 40 thon. Han, nyoe hana 40 thon na jeuet keu nabi nyan. Nyoe hana 40 thon na jeuet keu rasul nyan. Nyoe Nabi Muhammad hana jeuet keu nabi, hana jeuet keu rasul karena hana lahé. Na seumayang uroe nyoe. Na puasa uroe nyoe. Na zakeuet uroe nyoe. Na haji uroe nyoe. Na Lailatul Qadar, na Isra Mi'raj, na Nisfu Sya'ban, na malam Jumat. Han. Maka malam paling mulia, malam lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Benar-benar kelahirannya rahmatan lil alamin. Pak Brele nampo. Teuma muka pakon meunan, Mak? Lôn tanyong, Mak, nyoe hana lahé Nabi Muhammad na syariat lagèe uroe nyoe? Hana. Jak, jak, taputa kaset, jak, puta kaset likot. Ka puta likot, puta likot. Puta apa puta? Puta. Ayah. Sebelum Nabi Muhammad peue nabi? Nabi Isa, Mak. Watèe Nabi Isa geuangkat u langèt, 500 thon hana nabi. Hana teuba syariat. 500 thon. Kana ikheun lam dikir lé ureueng kheun. 500 thon lheueh Nabi Isa. 500 thon lheueh Nabi Isa. Tan lé agama sinoe di alam, hana lé agama. Disembah patung deungon berhala, iblis dipuja ka deungon syaitan. Bu, neukalon keunoe. Nyoe Nabi Isa, meu'ah. Nyoe Nabi Muhammad. Watèe geuangkat Nabi Isa keudéh u langèt, 500 thon dari Nabi Isa keu Nabi Muhammad. Lam masa 500 thon nyoe, ureueng iteumbah patong, iteumbah beurhala, ipujoe iblih, ipeubuet syirik. Tapeukat kira, Mak, tangkira Nabi Muhammad hana geupeuna uroe nyoe. Mak, tangkira Nabi Muhammad hana peuna uroe nyoe. Uroe nyoe ureueng mantong iteumbah patong, mantong ipujoe iblih, mantong iteumbah boh kayèe, mantong iteumbah mata uroe. Tapi ubena nikmat nyang na uroe nyoe gara-gara lahé Nabi Muhammad. Lheueh lahé gobnyan, barô na keunabian. Lheueh lahé gobnyan, barô na keurasulan. Tapi na cit ureueng uroe nyoe, watèe tapeugah acara peukiratan Maulid Nabi, mantong dipeugah cit macam-macam bid'ah, hareuem, kafé, atau neuraka. Nampo. Jadi, ilèe rab mati ke. Hana lé ngolé, ya? Kalon keunoe, cit teuk, hana panyang lé, ya. Mak, mak, ayah, pernah neupeu uroe? Neupatéh mak mulia Nabi tanyoe. Hai, ureueng bak ata bunoe lé. Ateueh nama nyang meunyangkot ngon Nabi mulia. Neukalon keunoe, neukalon keunoe. Mak lôn ka lôn peugah droe beuh, lôn peugah keumuliaan Nabi beuh. Ayah ka lôn peugah droe beuh, keumuliaan Nabi beuh. Neukalon keunoe, neukalon keunoe. Mak, lôn jak ceuramah. Lôn jak ceuramah Maulid Nabi. Lôn peugah hadih-hadih Nabi, lôn peugah teuntang Nabi, bacut-bacut tapeue ubé lôn teupeue. Gara-gara lôn jak ceuramah Maulid Nabi, lôn jak peugah-peugah teuntang ureueng mulia, lôn jak peugah-peugah teuntang ureueng gèt, droe-droe mulia lôn. Seubeuna jih lôn hana mulia, mak, hana mulia lôn. Tapi gara-gara jak peugah teuntang Nabi, Nabi mulia, lôn, lôn mulia. Itelepon lé ureueng, "Abana." "Assalamualaikum, Abana." "Nyoe Abana, nyoe nyang pat lôn. Abana geuceuramah gampông kamoe jeuet. Pat gampông awak droe?" "Gampông kamoe lam Panah Leungah, Abana." "Jeuet, tapi lôn hana moto ngon jak." "Hana peue, Abana, hana moto, jak cok." Tajak peugah teuntang Nabi hana moto, ya, jak cok ngon cipit turbo, jak cok. Kon ngon moto bentoh. Moto lagèe jak cok. Ipeuduek i likeue, i likeue ipeuduek, i likeue. Hana payah tuwoe tupé, tupé-tupé ka na. Minyeuk hana payah bôh, udeb asie lom. Lagu Peter Pan lé dalam. Ka, iba trok bak teumpat, trok bak teumpat ka geupreh ramé-ramé, preh ramé-ramé preh. Treun, lheueh meumat jaroe jak rumoh, trok rumoh ka na bu, na reundang, matak putéh, matam keueung, kuah beulangong, kuah ie, kuah tôb, boh limo, boh talak, boh pitang, boh mangga, hana teupeue-teupeue boh lom. Ka nyoe, ie calok, ie putéh, ie u, ie laén, na beulukat, na peurokon, na seurabi, na putu, na hana peue-peue. Kheun lé lumpoe rumoh, "Teungku, nyang kreueh-kreueh kureueng rumoh, nyang leumoh-leumoh kureueng teuka." Hayo pajoh kée le that. Na teupeue lôn keuneuk peugah, "Mak, lôn bak gara-gara jak peugah keu ureueng mulia, droe-droe mulia, hana moto jak cok, trok bak teumpat ipreh, iba rumoh, pajoh bu, jieb ie, pajoh makanan, ipeuduek nyoe, ipeuduek jih, habéh pajoh." Kon lôn peugah mulia lôn, kon peugah mulia lôn, mulia ureueng nyang lôn peugah. Mak, lôn jak ceuramah, panggong hana payah yue peugöt. Watèe trok lôn keunoe, panggong ka na, kursi ka na, tenda ka na, lampu ka na, bungong ka na, son hana payah uba keudroe lôn. Hana payah yue rekam, rekam keudroe. Mak, hana yue peuduek kursi, hana yue peuduek meja. Kursi na, meja na, mak meutuwah. Keu nyoe, nyoe beukon. Pakon? Pakon, neupakèk pikeran meuh pakon. Tabak lôn kupeugah ureueng mulia, droe-droe mulia. Tabalek bacut jih, nyoe meu'ah bèk beungèh-beungèh beuh. Bèk beungèh-beungèh beuh. Tabalek jih keu. Nyoe meuteujih. Meuteujih lôn caleg, meu'ah, meu'ah, meu'ah. Meuteujih lôn, ka lam keunoe lé. Meuteujih lôn caleg. Keuneuk kampanye malam u gampông woe, na neupeuet awak droe. Payah ujak ngon moto droe. Payah utewa panggong droe. Utewa son keudroe. Keu awak duek dikeue lôn payah ujok péng 100 ribèe tapo jih lingoe. Nyoe pakon? Nyoe pakon? Pakon, pakon, pakon? Ka bak ureueng nyan geupeugah droe. Pilis lôn, pilis lôn, pilis lôn nyan. Peugah droe. Malam nyoe lôn jak keu jak peugah droe lôn. Jak peugah Nabi Muhammad. Tapeugah ureueng mulia, droe-droe mulia. Ka nyoe. Nyang keuh. Hana muphom. Nyang keuh. Na hék awak droe. Ikei hék. Peue poh gak? Oh, na tiat teuk. Bacut teuk, mak. Mak. Hana lé ngolé, ya? Ayah? Poh 12. Oh, gét. Enteuk neupeugah nyang keuleubak beuh. Ka bacut teuk. Ayah hai, mak. Lôn peugah lom ngon jeuet. Neukalon mulia Nabi Muhammad, ayah. Toh mulia Nabi Muhammad. Ai, teumasok mulia Nabi Muhammad, watèe mak Nabi geukandong Nabi, mak Nabi hana apoh apa, hana reuôh reuah, hana meu'euh meu'ah, hana susah payah. Mak Nabi watèe kandong Nabi mangat, geupeugah lam kitab Barzanji, ayah, geukheun lé mak Nabi bunoe, "La ajidu alaman wala siqalan." Lôn watèe lôn kandong Muhammad aneuk lôn, hana peudeh, hana brat. Hana peudeh-peudeh até, hana brat. Igeutanyoe hana, tanyoe kadang watèe, igeutanyoe, igeutanyoe, igeutanyoe kan. Watèe takalon uroe priwet, watèe takalon uroe pesta, sang hi cit hana mo-mo lé. Bak deuem priwet. Beutôi hana doh ada musuh. Na éh lom bak naleueng lom keudah bahagia that. Takalon bak peutrok priwet sang hi cit hana mo-mo lé. Na 3 minggu geuwoe linto, ka iduek. Muphom ka iduek? Ha? 3 minggu geuwoe linto, ka iduek, ka iduek, manikam lam rahim. Ka phon ka meulahé, ka sakét bak ulèe até, keuneuk muntah-muntah kan. Sakét bak ulèe até ka keuneuk muntah-muntah. Sakét lam ulèe, bu talah bang keunan, rumpung hana mangat, hawa rumpung tapajoh eumbayang, hana doh habéh. Nyoe mak kan? Nyang ka-ka ka nyoe meunan, hana mangat igeutanyoe. Ha? Nyoe mak kan? Teungoh-teungoh taduek ka hawa boh jambèe kléng. Boh jambèe kléng beuatai lam rèh hanjeuet pat laén. Kheun lom bak linto, "Bang, lôn sang hi na teubayang meucut boh jambèe kléng, bèk ata pat laén beuatai lam rèh, nyoe ka dalam rèh lôn hana tem pajoh." Beudôh linto, "Demimu apa yang enggak sayang, Vario pun kugah ke sana." Beudôh lintong ngon Vario balap jak lam reh, lheueh bloe bak jamé klim 20 ribèe, balek ma keunoe, meunan trok rumoh geujok keu ureueng inong, geukheun lé ureueng inong, "Bang, hana hawa deh." Ha. Lam reh jak bloe. Nyoe linto hana taba lam minteh po inong. Linto beutaba cuba hawa nyoe cit meunang. Hawa jih nyoe tapuwoe ka lheueh adeh deuk. Ka nyan mak, peunah teupeu, mak Nabi hana lagèe nyan. Mak Nabi hana hawa wang solo bakar, hana. Hana hawa roti bakar, hana, hana hawa martabak Mesir, hana. Hana, hana teupeu mak Nabi. Nyang na sama mak Nabi ngon awak droe watèe kandong Nabi na teupat. Sama-sama hana halangan, mak Nabi deungon kandong Nabi hana halangan. Nyang keunyan sama, sakét hana, brat hana ayah, peudeh hana, muntah-muntah hana mak Nabi. Mangat that kandong. Hana ngon lé ya. Geutanyoe kan brat nyoe, mak. Mak Nabi, he. Mak Nabi, watèe kandungan ka 7 8 buleuen, 7 8 buleuen, 9 buleuen, mak Nabi biasa mantong, biasa mantong nyoe keu awak nyoe. Awak batoh kheun, biasa mantong. Kandungan ka 7 buleuen, kandungan ka 8 buleuen, ka 9 buleuen, biasa mantong. Hana brat. Nyoe tanyoe, peue tanyoe keu awak droe, peue tanyoe hana roh lôn. Nyoe awak droeneuh, 7 8 buleuen, 9 buleuen, nyan ka talah bang keunong. Talah bang keunong, taduek, taéh, tadeng hana mangat rasa. Kandungan ka 9 buleuen, taduek hana mangat. Taéh geuniréng hana mangat. Éh jageung meujeuet. Éh deugom hana mungken. Nyo kan? Ka hana, nyo tadeugom ka hi gateng jing dah beutôi teuh. Hana mungken, hana mungken nyoe. Ka nyoe mak, serba salah ka nyoe. Salah bang keunong keu ureueng tuha, taduek, taéh, tadeng hana mangat rasa, taduek hana mangat lam keuieng, taéh hana mangat lam ru. Ka nyoe, tajak hana mangat bak geunu kheun that ka. Ié, ié payah toh sira deuh nyoe. Nyoe bukan? Nyang keuh. Tapi mak Nabi geubri mangat lé Allah dari phon gobnyan hana sakét teupeu. Hai mak hana leungoe lé, ya. Hai, sehingga peue peugah lé mak Nabi? Kheun lé mak Nabi, "Lôn watèe phon lôn kandong aneuk lôn Muhammad, watèe phon lôn kandong aneuk lôn Muhammad, lôn hana lôn teupeue lôn teungoh hamil. Watèe phon-phon hamil hana teupeue nyan." Pakon? Hana tanda. Pakon? Hana sakét. Pakon? Hana muntah-muntah. Pakon? Hana peudeh. Teuma pat cit geuteupeue droe hamil gobnyan? Meunoe mak, tiep-tiep buleuen, seulama 9 buleuen, na trok sidroe nabi lam lumpoe gobnyan. Buleuen phon trok Nabi Adam, buleuen keudua trok Nabi Idris, buleuen keulhèe trok Nabi Noh, buleuen keupeuet trok Nabi Ibrahim, buleuen keulimong trok Nabi Ismail, buleuen keunam trok Nabi Musa, buleuen keutujôh trok Nabi Daud, buleuen keulapan trok Nabi Sulaiman, buleuen 9 trok Nabi Isa. Ban 9 droe nabi nyoe geupeugah lam lumpoe mak Nabi, "Hai Aminah, lam kandungan gata adalah Nabi rahmatan lil alamin. Dia akan menjadi nabi yang membawa agama yang sangat kuat." Lam lumpoe mak Nabi 9 buleuen 9 droe nabi mak trok lam lumpoe gobnyan. Ibu-ibu watèe kandong aneuk nyan toh na lam lumpoe. Beureuguek. Toh lumpoe beureuguek jak keu lagu, "Lheueh mandi ka wangi, pakai kolor warna-warni." Oh. Toh na lam lumpoe mak. Nah, hantu beulau. Mak Nabi 9 buleuen, tiep-tiep buleuen trok sidroe nabi lam lumpoe gobnyan mak. Maka jih lôn sangat aneh watèe lôn deungö haba awak Wahabi. Pi peugah lé awak Wahabi, mak ngon ayah Nabi atô neuraka peugah lé awak nyan. Boh ék mungken ureueng nyang geujak Nabi bak gobnyan geupeugah khabar geumbira atô neuraka. Awak paham Wahabi mak peugah ayah ngon mak Nabi atô neuraka, mak bèk neupatis. Boh mak, boh mak, ayah ngon mak Nabi tamong lam zameun fatarah. Zameun fatarah nyan zameun keukosongan rasul, hana tô peurunoe, hana tô bak syariat. Geupeugah lam Al-Quran lé Allah Taala, "Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasula." Kami tak akan menghukum, tak akan mengazab suatu kaum sehingga kami kirimkan rasul untuk mereka. Mak ngon ayah Nabi udép bak masa nyang hana rasul, ureueng ahli fatarah, abéh umu lam keuadaan lagèe nyan, atô syeuruga keu atô neuraka. Kamoe ho ayah kan? Nyang meunan. Hana lé ngolé ya. Mak, panan teupeue awak droe, hana teupeue-teupeue, ha. Lagèe nyoe mak hai, ayah. Watèe geukandong hana sakét. Ka 9 buleuen hana sakét. Mak, panan teupeue mak. Watèe tanggai 12 Rabiul Awal, bak malam Senin, watèe tuboh, mak Nabi ka siap melahirkan Nabi. Mak, peue na teupeue awak droe? Geukirém dua droe ureuëng dari syeuruga lé Allah Taala, ureuëng mulia Siti Maryam ngon Siti Asiah, trok bak rumoh Nabi. Mak Nabi geubantu lhée droe bidan bak saboh riwayat. Toh bidan nyan, bidan Asyifa sidroe bidan gampông, dua droe teuk Siti Maryam ngon Siti Asiah. Siti Maryam nyan mak Nabi Isa alaihissalam, Siti Asiah nyan peurumoh Fir'aun. Nyan nyang jeuet keu bidan Nabi mak watée lahé uroe nyan. Namphong. Mak, peue na teupeue awak droe? Nabi tanyoe beungoh nyan lahé kon rot keumaluan mak, meuáh mak beuh. Nabi Muhammad geupeugah lam kitab Nihayatuz Zain karya Syekh Nawawi Al-Bantani, Nabi Muhammad tak dilahirkan daripada kemaluan ibundanya, tapi Nabi Muhammad lahir dari satu tempat yang terbuka di bawah tulang rusuk kiri. Teuhah rot noe, lahé Nabi tanyoe, hana payah plah, hana payah koh, teuhah keudroe, lahé Nabi, teutôp teuma, hana payah cok, hana peudeh, hana sakét, biiznillah, dengan izin Allah Taala. Nabi lahé kon rot keumaluan mak, keumaluan tempat berjalannya kotoran, keumaluan tempat teubiet iek nyang kuto. Nabi Muhammad mulia, dia tak lahir dari kemaluan ibundanya, tapi dari suatu tempat yang terbuka di bawah tulang rusuk kiri ibunya. Setelah terlahir, tertutup kembali, tak sakit, tak perlu dijahit, tertutup sebagaimana sedia kala. Kamoe ho mak. Sehingga ayah, lam mazhab Imam Maliki, meunyoe na ureuëng peugah Nabi Muhammad lahé rot keumaluan mak, huköm jih poh maté, geuanggap meuhina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namphong. Na meuho. Hai uroe nyoe na cit lahé rot noe. Ah, teuplah weh. Rot noe tiga, rot noe tiga, rot noe tiga, rot noe tiga. Hana mungken. Lhée goe tok nyoe plah lhée boh tok hana leubeh. Inoe saboh, inoe saboh, inoe saboh. Nyan jeuet plah lé, kecuali ndak melahirkan normal nyoe. Gob muphom cit ilmu medis hai. Ka nyoe mak. Ayah, Nabi lahé, Nabi lahé lam keuadaan teuleugom. Hana deuh keumaluan Nabi bak bidan. Watée keuneuk cok lé bidan geukheun lé Aminah, "Aneuëk lôn tatôb ilée ngon ija, bék-bék deuh keumaluan bak gata nyoe." Geutôb. Lheueh geutôb barô geumé, hana deuh mak. Nyan dum geujaga lé Allah Taala. Aneuëk miet rabeue manoe lam ujeuen, tapeue dai tôk di api keunoe, di api keudeh habéh gob-gob dum. Aneuëk miet cucu nyoe ya ka? Hai, ambak lôn proyek nyoe ka lheueh ngeurok, ha. Tapi ki pui kumat lintah tu. Buka. Hai. Hana leungoe lé peue. Mak. Nabi watée lahé, mak, mak. Mak, mak. Nyoe bék karu beuh. Nyoe peugah bak awak droe tok, bék leungoe lé awak nyoe beuh. Hai. Nabi watée lahé, tuboh Nabi iteubiet cahya, peungeuh trok nanggroe Syam, mak. U nanggroe Syam jiôh Syam. Nyoe uroe nyoe tajak ukuran 3 jeuem ngon kapai kan jiôh. Dari Meukah, bak tuboh Nabi teubiet cahya, peungeuh trok nanggroe Syam, sehingga pendeta-pendeta nyang na bak gereja watée kalon cahya nyan iteupeue, oh, meunyoe ka lahé Nabi nyang geujanjikan lam kitab Injil, lam kitab Taurat awai. Ka na ciri-ciri jih, teupeue lé awak nyan mak. Nampak mak? Trok keudeh ka lagée lahé aneuëk miet rabeue maté lampu taboh na meukeureueng. Peungeuh trok nanggroe Syam, ayah. Ayah, peue na teupeue awak droe? Watée lahé Nabi, bak tuboh Nabi, ibeudôh bée seumeubak wangi ban saboh kota Meukah. Abdul Muthalib bak binéh Ka'bah teungoh geuduek. Nyang peurtama teukeujot peungeuh that cahya. Nyang keudua teukeujot bée wangi hana teubée barokon. Teuingat lam até peue bée. Ya Allah, mangat that bée. Peue cahya peungeuh that. Trok sidroe ureuëng jak heu, "Abdul Muthalib! Abdul Muthalib! Abdul Muthalib! Abdul Muthalib! Cuco droe ka lahé, cuco bak Aminah aneuëk Abdullah." Nyang beutôi, geuwoe ju ayah Abdul Muthalib. Watée geuwoe Abdul Muthalib, geukalon teuk cahya peungeuh nyan dari lam rumoh teubiet. Bée nyan pih dari inan teubiet. Geujak, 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 trok bak babah pintoe kalon teuk. Tahe Abdul Muthalib mak, pakon? Cahya peungeuh nyan bak tuboh aneuëk cék nyan teubiet. Wangi nyan inan teubiet. Hantom geukalon aneuëk miet nyang lagak lagée nyan, uroe nyan lagak that. Lagak that. Ayah lagak that. Hai, padum na lagak kalon keunoe. Geupeugah lé alim ulama, lagak nyang Allah peutrön u donya 100 boh. Padum? 100. 50 geupeuduek bak Nabi Muhammad, 50 keu Nabi Muhammad geujok. 25 keu Nabi Yusuf. Toh lagak Nabi Muhammad, Nabi Yusuf? Lagak Nabi Muhammad. 50 keu Nabi Muhammad, 25 keu Nabi Yusuf, kon leubeh 25 teuk. Nyang leubeh 25 teuk geubagi keu makhluk laén, geubri keu bak bungong bacut, maka jih na bak bungong lagak, na bak bungong hana lagak. Geubri keu binatang bacut, maka jih na eungkot lagak, eungkot laga, eungkot cupang lagak, eungkot hias lagak. Geubri keu manusia ladôm, maka jih na ureuëng lagak, ladôm brat keunan, brat lagak. Ladôm keunong bacut, bacut lagak. Ladôm banda galeng lagée hana keunong bacut, lagée bang hom. Kan kadang teungeut watée geubagi, hana roh teujak lah. Ka tuwoe po lai, ha. Oh. Alah, nenek-nenek tu. Bu, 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 na leueng mantong, Bu. Meunoe seubeuna jih, Bu, kan? Seubeuna jih keu lagak ngon hana lagak nyan hana peumikiran that nyoe. Nyoe mak, sabab Allah Taala hana kalon bak muka. Geupeugah lam hadis lé Nabi, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa la ila a'malikum." Allah hana kalon muka, hana kalon peurakon harta tanyoe. "Innama yanzuru ila qulubikum wa ila a'malikum." Allah geukalon bak até tanyoe dan bak buet tanyoe, mak. Meunyoe até mak gleh, buet mak gét, keupeurkataan mak gét, hana teupèh gob, hana neugilo ata gob, hana neucue ata gob, hana dengki keu gob, awak droe mulia bak Allah, mak, bah pih hi teuloe Jepang ureuëng. Ubit. Ayah, boh keupeue ayah meutuwah? Kulét putéh, idong mancong, tép panyang, badan elemen, lagak meutaneuh keudeh, igoe lagée aneuëk jagong, punggong lagée biola. Lagak kon lé ureuëng, tapi até lagée ék leumo irah lé ujong kupeue. Na peureulée. Lam Al-Quran dibaca, "Inna akramakum indallahi atqakum." Sesungguhnya orang paling mulia di antara kalian adalah dia yang paling takwa. Nyang gét bak Allah kon paléng lagak, nyang gét bak Allah kon paléng malém, nyang gét bak Allah kon paléng panyang, nyang gét bak Allah kon paléng lagak tu. Tapi nyang gét bak Allah adalah ureuëng nyang gét até. Ibu, yang berdiri di hadapan kalian malam ini, yang berdiri di atas belum tentu lebih mulia daripada yang duduk di bawah. Yang berceramah belum tentu lebih mulia daripada yang diceramahi. Nyang dong likeu awak droe malam nyoe, goh teuntée leubeh mulia bak awak droe. Meunyoe lôn jak keunoe kon kareuna Allah, lôn niet peulaén kon kareuna Allah, kosat keu dunia, kosat keu peulaén, rugoe mak, habéh tu, habéh teunaga, hék lôn dong, hék lôn peugah haba, hana pahala bak Allah. Yang di atas belum tentu lebih mulia, sebagaimana yang di bawah belum tentu dia hina. Kanya, menang belum tentu mulia, kalah belum tentu hina. Bak até mak. Hana lé ngolek goh hék lôn peugah-peugah. Keunan neudong dikeue ceureumin. Nyan ceureumin, ceureumin. Nyan watée taloh droe bak ceureumin na doa, na doa, na doa. Apa dah, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kama hassanta khalqi fahsin khuluqi. Ya Allah, lagée neupeulagak bahagian luwa lôn, neupeulagak cit bahagian dalam lôn. Ya Allah, lagée luwa ka sempurna droe bri, neubri até lôn beugét cit, ya Allah. Mak, tanyoe na dua, mak, beuh na jasmani, na roha. Jasmani kadang ka bèrèh, bajèe ka lagak, ôk ka paih, idong ka paih. Tapi mak, kadang-kadang tanyoe tuwoe tapeurhatikan rohani. Ureuëng mak, ureuëng meunyoe meujak khanduri, watée geujak ka lheueh geutok bajèe lagak, bak geujak ipeuték leumo thok, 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 lhèe, meulima empat inoe geuwoe teuma gantoe bajèe geuh nyoe. Pakon? Yo ikheun lé gob bak khanduri. Yo, meunyoe itimoh jeurawat meulhèe neuk bak muka watée meujak khanduri, meurasa ribet. Ribet na jeurawat. Até ka meujerawat, até ka meuék até, até ka meuék leumo, até ka hanjeuet ngulé, hana ribet-ribet. Hana peuduli-peuduli. Até dengki keu gob, até iri keu gob, até ria, até takabô, até ujub, hana tapeuduli-peuduli deungon bukti hana tatem jak beuet. Hana tatem jak beuet, hana tatem jak beuet. I luwa tapeugleh, i dalam meukeudô. Nabi peugah lam hadis, "Alaikum bi mujalasatil ulama." Kalian mesti duduk dengan para alim ulama, duek ngon gurée-gurée. Wastima'il kalamil hukama, dengarkan perkataan ahli hikmah, jak beuet. Fa innallaha yuhyil qalbal maita. Allah hidupkan hati yang mati. Allah bersihkan hati yang kotor. Kama yuhyil ardal maitata bima'il matar. Lagée Allah peuudeb tanoh nyang tho ngon ie ujeuen. Mak, meunyoe até ka maté, iéleumé keuh mak ubat jih. Meunyoe bak naleueng ka maté, bak kayée ka maté, ie ujeuen keuh peunawa jih. Lagée bak naleueng bak kayée udeb gara-gara ie Allah bré, meunan cit até tanyoe nyoe peureulée gleh, peureulée gét, peureulée jroh neujak beuet jeuet gét até hai mak meutuwah. Meunyoe lam até mantong na hasad, mantong na dengki, han ék takalon gob kaya, han ék kalon gob bloe moto, han ék kalon gob bloe Honda, han ék kalon trok meulintèe gob, na meudoa lah, "Ya Allah, meureuka meulintèe jih watèe talinto uroe nyan beureuet umong." Nyan nama jih peue? Na hasad. Bôk, bôk, ayah, ayah. Ureueng nyoe na peunyakét dengki lam até, siumu donya han bahagia peugah laju han. Han, sabab nyoe na peunyakét nyan, ateueh nama gob teunang ka susah nyoe. SOS, senang orang susah, susah orang senang. Nyan hai. Nyoe rumoh tanyoe. Nyan pat rumoh gob. Nyan pat rumoh gob. I likot rumoh gob. I geutanyoe na peunyakét dengki. Ban kalon jih ka ibloe Honda barô, Honda Vario barô, watèe hana payah culok gunci nyan, cuma tinggai ba remote tok. Nyan watèe jih ibloe Honda nyan, tanyoe ka meuri até hana mangat, até bumerang. Sakét, sakét até gob bloe Honda. Buet na 3 minggu teuk, na ureueng bloe Honda rot blaih noe, dua boh sigoe bloe Honda Vario keu aneuk, ka jiopname nyan bak kaset walafiat lam rot deh. Payah beuh bak kaset walafiat. 3 minggu tinggai inan, meutrok teuk ureueng likot rumoh, geujak lam ujeuen, teungoh ujeuen geujak. Ah, geuék ateueh nyan teuk. Ka trok cit ka jak bak lôn. Ujeuen-ujeuen kiban ka jak. Ban lôn woe Medan lôn puwoe moto saboh. Hai ka maté that malu ah. I gob maté pok lé moto, ka nyan maté gob bloe moto. Eh, dah lah. Dengki nyan dosa rayeuk. Nyang bri gob kaya Allah, nyang bri gob bloe ék moto Allah, nyang gob bri ék bloe Honda Allah. Berarti nyan beungèh keu gob bloe Honda, beungèh keu Allah sabab Allah bri. Beungèh keu Allah dosa rayeuk. Kekayaan milik Allah, keu toh geujok-geujok, mas boh lôn, masalah buat lôn. Bôk, mak, beungèh mak keu lôn, ha? Kalau muka lagèe hana 15 saboh. Neukheun mak droe tika tuha, nyoe brat ha beungèh hana takalon lé teungoh, brok dahi ka. Peue ka? Teugli jih dalam muka ureueng ka teulak-teulak hana ba. Ka bacut treuk. Hana panyang lé nyoe. Ka mak, na kalon ngon bacut treuk. Ayah, nan teupeue lom keumuliaan Allah bri Nabi Muhammad meunoe. Mak, teumasuk keumuliaan Allah bri keu Nabi Muhammad, nyang keuh Nabi Muhammad meucahaya muka dan wangi. Mak, watèe geutamong Abdul Muthalib lam rumoh, Abdul Muthalib geukalon, "Ya Allah, lagak that Nabi tanyoe, wangi that tuboh Nabi, mak." Mak, di sisi laén, Abu Lahab ka nyan bak saboh teumpat. Beudôh sidroe budak beunama Suwaibah Aslamiyah, bak beungoh nyan geujak heu Abu Lahab. "Abu Lahab!" "Abu Lahab! Oh, Abu Lahab!" Hana toe keu jiteuh Abu Lahab, iya. Ha? Mak, hai. Jak heu Abu Lahab lé Suwaibah Aslamiyah budak nyan. "Abu Lahab, tuan nyang pat lôn." Abu Lahab, Abu Lahab, beunang teupeue droe, hana ka peugah peue-peue nyan. Aneuk keumong droe bak Aminah, aneuk Abdullah, aneuk almarhum Abdullah, ata bak Aminah ka lahé Abu Lahab. Nyang beutôi ka peugah lé kah, beutôi Abu Lahab. Kubit, kubit. Hai Suwaibah, teunang that até lôn uroe nyoe Suwaibah, teunang that lôn. Kah Suwaibah, uroe nyoe meurdehka. Kah kon lé budak lôn, kah ka bebas, kah kon lé pembantu lôn, ka jeuet udeb bebas sebagai ureueng meurdehka. Mak, Suwaibah bak gara-gara jak peugah lahé Nabi, bak gara-gara jak peugah lahé Nabi, droe-droe meurdehka, nyan dum mulia Nabi tanyoe. Taci balek inoe beuh, tangkira, tangkira beuh. Tangkira uroe nyan Abu Lahab, tangkira uroe nyan Suwaibah geujak bak Abu Lahab geujak peugah, "Abu Lahab, Abu Lahab, ka lahé Teungku Rahmat Fajri." Ah, uroe nyoe ha meurdehka ayu, ayu. Ah, uroe nyoe. Tapi gara-gara geujak bak Abu Lahab, geujak peugah peue? "Hai Abu Lahab, ka lahé aneuk keumong droe, ata bak Aminah, ata bak Abdullah, droe-droe meurdehka." Geujak peugah teuntang ureueng mulia, droe-droe mulia. Na muphom? Mak, Abu Lahab, bak gara-gara geupeumeurdehka saboh budak bak uroe nyan, uroe lahé Nabi, Abu Lahab mak watèe lheueh habéh umu gobnyan, na sidroe sahabat Nabi nyang laén beunama Ibnu Abbas. Ibnu Abbas sahabat Nabi sekaligus sepupu Nabi. Ureuëng nyang pernah geudoakan lé Nabi Muhammad, "Allahumma faqihhu fiddin wa 'allimhu ta'wil." Ya Allah, neubri keu Ibnu Abbas nyoe beumalém masalah agama, beucara masalah tafsir Quran. Pernah geumeudoa lé Nabi. Peue nyang peureulée lôn peugah? Watée Abu Lahab ka habéh umu, Ibnu Abbas nyang malém nyoe, sahabat Nabi nyoe, ahli tafsir nyoe, beliau pernah bermimpi melihat Abu Lahab dalam mimpinya. Abu Lahab mak deuh lam lumpoe gobnyan teungoh geuduek. Nyoe bék tabayangke Abu Lahab deh geuduek nyoe deuh. Abu Lahab teungoh geuduek. Uroe Senin, uroe Senin, Abu Lahab geuduek keu lam lumpoe gobnyan. Bak dua aneuk jaroe Abu Lahab teubiet ie mak, geujieb ie keudroe gobnyan. Lé nyoe keu Abu Lahab jieb ie lé. Hai, iteubiet ie bak jaroe Abu Lahab dua aneuk. Geukheun lé Ibnu Abbas, "Hai Abu Lahab, uroe Senin peue na ringan ateueb ah? Na kureueng ateueb nyoe?" "Nyoe Ibnu Abbas, teuma pakon ringan ateueb uroe Senin?" "Gara-gara watée lahé Muhammad jameun lôn peumeurdeka saboh budak, gara-gara seunang lôn keu lahé jih uroe nyan." Gara-gara seunang keu lahé Nabi Muhammad, geumeurdeka saboh budak, Abu Lahab pri ateueb mak siuroe, na tutoe mak Abu Lahab awak droe. Abu Lahab nyan kafé, lawan Nabi, musoh Nabi, maté kafé, geuteunak lam Al-Quran, "Tabbat yada Abi Lahabin wa tabb." Cilaka dua jaroe Abu Lahab. Abu Lahab kafé, musoh Nabi, maté kafé, teucela lam Al-Quran, atoe neuraka. Tapi gara-gara gobnyan geupeumeurdeka saboh budak bak uroe lahé Nabi, Abu Lahab uroe Senin pri ateueb. Neuci balek mak, awak droe meunan neupeugét khanduri maulid karena cinta keu Nabi. Awak droe ureuëng Islam, ureuëng beriman, ureuëng teumayang, ureuëng puasa, ureuëng boh zakeuet, ureuëng infak, ureuëng wakaf, cinta keu Nabi, cinta keu Allah, neupeugét lé acara lagée nyoe. Bahagia keu uroe lahé Nabi. Dum Abu Lahab nyang kafé, maté kafé, geuteunak lam Al-Quran, atoe neuraka, geubri mulia lé Allah Taala uroe Senin. Kira-kira tanyoe ureuëng beriman tatem peugét acara lagée nyoe mulia apa han bak Allah? Mulia. Pakon cit han ék? Hah? Hana péng. Eh, pajoh toh han ék? Oh, ka jeuet pajoh toh ka jeuet. Jak rumoh-rumoh na maulud. Jak pajoh. Sabab ureuëng maulud nyang hana tapajoh hana. Allah dah hana lôn ngolé mak. Lôn duek dak jeuet. Boh ka. Ya, awak nyang ka pawa blah neupeuingat beuh. Nyang ka awoe ju lôn. Ha, ha, ha. Igem nyak woe dak adeuk. Hai, mak, kalau pernah teupeue aroe, mak? Han teupeue-teupeue, ya? Ha, engkeu. Ka hék dah peugah, han teupeue-teupeue cit lom. Keumuliaan nyang Allah bri keu Nabi Muhammad. Neukalon ilée. Watée uroe lahé Nabi, mak, bak ôk Nabi seakan-akan ka na minyeuk ôk, ya. Ban lahé. Bak mata Nabi seakan-akan ka na ceulak. Cit na ceulak, ka seakan-akan cit na aju. Mak, tuboh Nabi hana labo-labo ngon darah, gleh. Hana bée hanyi, bée wangi tuboh Nabi tanyoe. Nyan neukalon, ya. Nabi watée lahé hana payah koh taloe putat. Nyoe tanyoe kon payah koh taloe putat, lheueh takoh jipét-jipét bajée lom. Ka nyoe. Nyoe beuka. Nyoe, geukheun lé ureuëng tuha. Nyang treb-treb rhot taloe putat, kriet lé ureuëng tuha. Beuka, ci deunyoe jaroe padub droe kira-kira lam kawan tagoe nyoe nyang treb-treb rhot taloe putat, rhot nyoe jaroe lé. Hai nyang kriet-kriet, bah ingat droe, ingat kriet nyoe. Mak, payah beudôh, payah beudôh, payah beudôh. Na kriet awak droeneuh. Paki-paki lé. Ah? Hana kumah nyoe kriet mak, hana até ju udeb nyoe kriet nyoe. Na kriet. Na kriet. Na teudeukah keu masjid. Na, padub? Marbée. Hana kriet ah? Ayah, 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 ayah. Eh, ingat, nyoe hana panyang lé kupiek nyoe, mak. Hai. Meunyoe kriet rugoe. Akak, akak, meunyoe kriet, ayah, nyoe kriet rugoe, ayah, rugoe, rugoe. Hai, harta yang kau makan akan jadi kotoran, harta yang kau simpan akan menjadi warisan dan rebutan, harta yang kau infakkan akan menjadi tabungan. Nyang tapajoh jeuet keu ék. Ka nyoe, nyang takubeh meureubeuet lé aneuk singoh. Jeuet cit nyoe tinggai aneuk soleh, tinggai aneuk paléh. Hai aneuk paléh. Oh, nyang ka lheueh tajok keu ata tanyoe, mak. Kalon keunoe. Teungku Rahmat Fajri na péng 1 triliun. Neukheun amin. Kok yo kaya gob. Tiga teuk ulang. Teungku Rahmat Fajri na péng 1 triliun. Makasih ya, Bu. Nyoe pat-pat tajak pidato takheun lagèe tapike rak kaya keubiet singoh. Ma, lôn na péng 1 triliun ka. Lôn seudeukah 10 ribèe tok. Péng 1 triliun, lôn seudeukah 10 ribèe tok. Lheueh lôn seudeukah, lôn maté. Nyang nyoe ata lôn 10 ribèe sagai. Ka nyoe, laén ikireueh lé wali, ikireueh lé ahli waréh. Oh, bèk tuwoe nyang nyoe, nyang nyoe ata droe, ata ka lheueh taseudeukah, ata ka lheueh tawakaf, ata ka lheueh tainfak. Nyan ata tanyoe, bèk teungeut tabe. Teungeut ngi-ngi dong. Hana leungoh ma? Hai ma, kalon keunoe ilèe. Lam donya nyoe, lam donya nyoe. Ayah, nyang ikot tanyoe na lhèe, nyang ikot tanyoe na lhèe. Na nyang ikot éh nafah, na nyang ikot éh uruek, éh kubu, na nyang ikot trok lam syeuruga, trok lam neuraka. Lhèe peue, neukalon keunoe. Nyang ikot éh nafah, harta. Teungoh mantong na nafah bak idong. Mantong, jeuet takheun peue? Nyan tanoh lôn, nyan lampôh lôn, nyan umong lôn, nyan toko lôn, nyan rumoh lôn, nyan HP lôn, nyan son lôn, nyan Honda lôn, nyan meuh lôn, nyan pirak lôn, nyan kulam lôn, nyan toko lôn, nyan ata lôn. Dumpeue ata tanyoe teungoh na droe mantong. Teungoh na nafah. Tapi meunan takalon bak monitor rumoh sakét, bak monitor, ceng, ceng, ceng. Ka teupat, ka teupat. Lampôh kon lé ata tanyoe, umong kon lé ata tanyoe, toko kon lé ata tanyoe, moto kon lé ata tanyoe, Honda kon lé ata tanyoe, peurumoh kon lé ata tanyoe cit nyan. Ka jicok gob. Nyoe bukon. Nyoe bukon. Harta diikot tanyoe éh nafah. Éh nafah, éh nafah. Éh nafah. Bèk teungiek-ngiek sabe. Mita harta pula bingku, pula culok, banting tulai po ngato. Leuhèk mita harta, gob khong-khong dum. Woe bak Allah lé. Ada ngiek-ngiek dia. Meu'ah ayah nyoe bèk beungèh beungoh. Geutap paloe ya walon. Ya wa, na meudoa lam Fatihah beuh. Ya wa beuh. Beuh, beu ceramah sabe beuh. Gèt. Bèk, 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 bèk. Beungèh awak nyoe, hai jak lé, keu Teungku Cheng Raya Hat tu, hai jak lé, bang. Mak, mak, nyang nyoe ata awak droe ata ka lheueh neuinfak beuh. Hai, meunyoe na ureueng kheun bak tanyoe lagèe nyoe. Hai, keupeue le-le harta? Peue jeuet taba lam kubu? Peue jeuet taba keudeh uroe kiamat? Peue jeuet tamong syeuruga? Meunyoe na ureueng kheun bak awak droe harta han jeuet peutamong bak kubu, yue jak bak lôn yue peurunoe. Meunyoe na ureueng peugah harta han jeuet ba keudeh lam syeuruga, peugah bak lôn yue peurunoe nyan. Mak, harta jeuet ba lam kubu, harta jeuet ba keu uroe kiamat, tapi na cara. Harta nyang kana, titip bak meuseujid, peugöt meuseujid, peugöt dayah, jok keu aneuk yatim, jok fakir miskin, peugöt maulud, peugöt keubaikan-keubaikan, peugöt meunasah, ubé na harta, tajok keu meuseujid, keu meunasah, keu aneuk yatim, fakir miskin, keu teumpat-teumpat nyang gèt, bandum harta nyan akan taba lam kubu, akan taba trok uroe kiamat, mak. Tapi harta nyang takeubah i rumoh, meuh mak, 25 manyam, neukeubah, yub ija, yub koran, idéh lam lemari, i barôh habéh. Tinggai meudawa droe. Habéh umu, tinggai meuh yub koran, ituweuh lé aneuk, icok meuh, jeuet cit nyoe aneuk soleh, nyoe tinggai aneuk paléh geulanteue tak buduek antok kiban. Kiban, kiban. Ka nyoe, maka teungoh na droe mantong tajok. Mak, sahabat Nabi ayah meu'ah beuh, watèe trok ureueng meulakèe dikeue rumoh, idong ureueng meulakèe. Seudeukah waneuk, seudeukah waneuk, neujok beuleu pih jeuet. Trok ureueng meulakèe. Geubuka pintoe, peue geukheun lé sahabat Nabi? "Marhaban, selamat datang, ya hamilaz zadi yaumal qiyamah, wahai orang yang akan membawa bekalku di hari kiamat." Nyan keuh kiban. "Selamat datang, hai ureuëng nyang akan ba barang lôn uroe kiamat teungoh." Peue nyang ka tajok keu gob, nyan keuh nyang ipulang ma geutanyoe teungoh ma. Geutanyoe hana, watée trok ureuëng meulakée, ma ureuëng lakée teureukah nyan. Rhot pintoe-pintoe, rot likot, teubiet rot likot. Geujak likot keu bak ureuëng, "Ah, hék, hana ureuëng di rumoh ka iteubiet keu gobnyan." Ék na jih geubuet. Bitake ureuëng. Geuteubiet rot likot, geujak ajar sampai, "Hana ureuëng rumoh ka iteubiet keu droe nyan." Mak, bék tu, mak, lôn mak nyoe serius, lôn kadang bah pih lôn kheng-kheng lôn peugah haba, nyoe kubiet mak, lôn hana maya. Beuh, ayah nyoe neuingat kubiet, nyang nyoe ata nyoe ata geuleuh tajok ayah, hana laén keu ayah. Ata geuleuh tajok, kubiet nyoe. Hai nyoe mak hai. Na ureuëng chik, na ureuëng chik. Aneuëk nam boh, padub boh aneuëk? Nam. Umong 12 boh. Aneuëk padub boh? Nam. Umong 12. Masa udeb droe geubagi ju keu aneuëk dua boh sapo. Aneuëk nam boh, umong 12 boh geujok keu aneuëk mandum. Man 12 boh geujok. Droe lhée peumeuteukok lam kubu teungoh. Tanggong ngon lé. Jeuet cit nyoe tinggai aneuëk paih-paih aneuëk sehat. Oke lah, ya, ya. Ha. Hai mak, kheun bék jok keu aneuëk. Aneuëk tajok beuna pait mugoe nyoe. Aneuëk tajok lampôh beuna pait iduek beugöt rumoh. Tapi bék tuwoe cit keudroe, tanyoe lam kubu peureulée mugoe cit, peureulée makanan cit, peureulée minuman cit. Umong nam 12 boh, tajok keu aneuëk meusaboh sapo. Dua boh tacok, saboh tapeubloe, tabloe tanoh keu meuseujid, tawakaf meuseujid, peugöt meuseujid. Saboh tapeugöt dayah, tapeugöt balée beuet. Padum na pahala, tawoe bak Allah, aneuëk miet beuet dum bak balée, 100 droe awak beuet, 100 boh pahala beuet geutanyoe. Tapeugöt meuseujid, tabloe granit tikhan meuseujid lé tanyoe. 1000 droe awak teumayang lam meuseujid, 1000 boh pahala teumayang geutanyoe saboh-boh watée. Hai, yo peugah le-le that hék lôn. Hana lôn hana, ya Allah hana beungéh, bèk jok-jok até ya. Ayah, mak, engkau lagèe nyoe ilèe. Kadang-kadang nyoe awak droe na pikiran macam kheun, beuh. Ureuëng peugöt balée, ureuëng nyang peugöt balée leubeh rayeuk pahala bak ureuëng teumeubeuet. Ka lagèe nyoe. Nyoe balée nyang tapeugöt lé Yahwa lôn. Toi heuh Yahwa lôn nyoe. Yahwa Wahid. Hai, nyoe meuseuti balée tapeugöt lé Yahwa wa. Geujak lah Yahwa bak Abi. Abi, lôn na bak u lampôh, na bak thu, na bak amplam, nyoe ka lôn plah keu aleue, lôn plah keu lhu, lôn plah keu tamèh, lôn plah keu alat ateueh, lôn bloe ngon seng ka lheueh beureh. Geupeugöt teuk balée saboh lé Yahwa Wahid bak dayah Abi. Mak, watèe duha, meuseuti duha poh 9 sampai poh 10, Abi teumeubeuet. Lôn watèe leuhô, lôn poh 2, poh 3. Lheueh ata Teungku Sodikin sampai poh 6. Lheueh Maghrib Teungku Wahyu sampai poh 9. Lheueh Isya teuk poh 9.30 sampai poh 11 Teungku laén lom. Nam boh watèe beuet bak balée nyan mak meutuwah. Peue na neupeu droe. Abi, teumé pahala watèe duha tok. Watèe duha tok. Lôn watèe leuhô tok. Teungku Sodikin watèe ata tok. Teungku Wahyu watèe Maghrib tok. Teungku Droe teuk watèe Isya tok. Yahwa Wahid nyang peugöt balée man nam boh watèe na pahala. Mangat that droe Yahwa. Neuk that pahala droe. Kok le pahala? Igat nyan pahala aneuk miet beuet teumé, pahala kamoe teumbeuet teumé. Mangat bie ya. Tipat tak wapat, pak lu. Maka bèk kriet. Kriet beutôi-beutôi lé geuti tu. Na nyang teuk lam teungoh hai Teungku. Lôn hana péng, droe mangat peugah lôn udép pas-pasan, hana péng. Ayah kadang nyang beutôi-beutôi hana péng, hana péng, hana péng ni, hana péng. Na lampôh dua hamri, bèk tabloe lampôh dah hana laén. Kana bak-bak u tuha lampôh, bak u hana meuboh lé. Kana bak-bak amplam matam boh lampôh, hai dah beujoh boh amplam ah. Cok nyoe nyan pura keu yue plah, yue plah bak amplam bak awak teumuplah, plah keu aleue 15 krak, plah bak u ka tuha-tuha nyang keu lhu, antak bak balée, iboh keu lhu balée, iboh keu aleue, 15 krak ka jeuet, bèk leuhat, 10 krak ka jeuet. Aneuk miet duek tabi ék beuet, aneuk miet teumayang, aneuk miet beuquran, aneuk miet beukitab, aneuk miet meunoe tikeuet 50, iburunoe tauhid, iburunoe fikah, iburunoe tasawuf, ina ateueh aleue nyan, padub na pahala ilée geutanyoe. Lam kubu tinggai koproh-koproh, ye pahala, ye pahala, ye pahala. Han tatuho meugrôp bah lé teungoh lam kubu. Ka nyan ya wah? Ha. Maka bék krui. Na watée lam hai teungku, lôn péng hana, lampôh hana, bak utan, bak amplam pih hana. Tapi lôn teungku, lôn jeuet lôn péh-péh, lôn tukang. Hai tukang-tukang, hai tukang-tukang. Uroe ka takeureuja bak rumoh ureuëng kaya, tamita péng, malam lheueh-lheueh beuet aneuëk miet poh-poh 10, tajak lé bak balée, tapéh lé aleum dua krak. Wakrak, bék lé lheueh, wakrak, wakrak. Malam teungoh wakrak, malam teungoh wakrak, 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 wakrak. Ka peunoh saboh balée. Aneuëk beuet dua, aneuëk beuet, aneuëk beuet, padub na pahala. Nyang jok kayée na pahala, nyang jok papeuen na pahala, nyang bloe labang na pahala, nyang péh balée na pahala, nyang teumeubeuet na pahala. Bak ureuëng buoe tueng pih luwah, bak ureuëng malah dawa pih raya. Bak ureuëng hai bék pakat jak. Oke, bang. Bak ureuëng hanjak bék. Bak ureuëng hai bék tapeutak, bak ureuëng hanjak bék taba, bék taba-ba. Cit na ureuëng buoe-buoe lam kawah hai jok, "Eh, teungku, tapi lôn kan, kupeugét balée, balée ka na, aleue pih ka na, tukang pih ka na, labang pih ka na, dumpeue ka na, teungku. Aleue ka na, taméh ka na, lampu goh hana, patang lampu." Lampu pih ka na, eh, teungku. Neubloe taloe listrik. Nyan pih ka na, neubloe sakelar. Nyan pih ka na, neupato, neupato listrik. Nyan pih ka na, teungku, neupudeb-pudeb peulon siat. Hai meusti pudeb watée peureulée, maté watée hana peureulée. Hai meudawa lé ngon awak droe, hék lé meudawa. Kamoe mak, hana peue tameukriek mak lam donya kubu binoe teungoh hao. Reuncana kubah. Ayah neuci baca kan lam kitab Kasyful Ghummah. Na dua droe ureuëng agam. Geudong lam saboh lampôh. Meudawa masalah tanoh, masalah tanoh, masalah pageue, masalah pageue, bacut tok pageue, bacut tok. Ka karu po pulang peugah ata lôn éh noe, po pulang peugah ata lôn éh deh. Tiba-tiba ngon idin Allah, mak, neuingat ngon idin Allah. Pageue teuh bak binéh awaknyan iteuôt. Hai! Ikheun lé pageue. Awak ka dua awak rabu bie raya tuan. Di rabu di. Nyoe mak, kalau beuna-beuna lam kitab lôn baca. Peue ikheun lé bintéh. Awak ka dua karu hagoe keu masalah harta. Na tutoe lôn, ikheun lé bintéh. Lôn langgoh jeuet keu bintéh. Lôn, jameun 1000 thon ka likot, lôn kheun jih, lôn sidroe raja beuh, inong lôn 1000 boh, aneuëk lôn 4000 boh, gampông 1000 boh yub jaroe lôn, lôn kuasai. Umu lôn 1000 thon. Maté lôn. Watée maté itanom bak saboh teumpat. Treb sampoe hanco tuboh hanjeuet nguléh. Ibeudôh ureuëng ipeugét bangunan dikueh teumpat nyan diboh tanoh ho laén. Teuti bak teumpat laén. Digilo-gilo lôn lé ureuëng. Ah, treb baru icok ipeugét keu bata, itak lam lapu bata, watée ka jeuet keu bata ipeubloe, ipeuék lam moto, ipeutrön keunoe, diikat lôn bak bintéh ho, jeuet keu pageue lôn uroe nyoe. Inong 1000 boh, aneuëk 4000 boh, gampông 1000 boh yub jaroe gobnyan, maté, itanom, lheueh brok, ikueh, iboh laén, igilo-gilo, icok baru ipeugét keu bata, itipék bak bintéh, ikheun lé bata, awak kah nyang karu hak peue ilée? Halo, ibu batu bata. Bék rugoe teungoh, mak. Hei, bék rugoe teungoh. Nyoe lôn peugah ho, kon yue jok keu lôn. Hai nyan jok utông deh, bék salah. Kon yue jok keu lôn. Awak droeneuh ka na peue neubantu na gampông droe. Na dayah, na meuseujid, na balée beuet, na meunasah balée beuet. Neubantu, mak. Kadang meunoe mak, meuah mak beuh, kadang na rumoh-rumoh gob keudeh lam tagoe. Peureulée jalan bacut rot binéh lampôh tanyoe. Adak han 3 meter, 2 meter tajok bék kriet mak dua. Allah Taala, pahala nyang paleng le neupeue yah, pahala jok jalan. Nyoe meuseujid hana tabi jih ureuëng jak jalan, pasti ureuëng jak tabi. Ubé raya pahala jok jalan mak. Kubi. Meuroh-meuroh jalan bak teungoh gampông, ya Allah Tuhan, lewat awak muka kacang birek nang ka pahala lôn nyoe. Keu nyoe, lewat ureuëng ceuramah, lewat ureuëng woe, lewat ureuëng jak, lewat ureuëng woe jak, kok jih pahala tabi. Bék kriet mak meutuwah, mak, geupeugah lé Nabi lam hadis, toe nyang peumudah ureuëng laén, Allah peumudah ureuëng nyan. Toe nyang peutrok hajat gob taboh Allah peutrok hajat beugadang 70 boh. Ha ék, mak. Ha ék, mak. Ha, nyang ka hék-hék éh ju kheun bismika Allahumma ahya wa amut. Hana peue-peue lah, hana beungéh éh ju, kém jak éh cit nyoe. Hana deungoe lé, ya? Keubeue, jeuet kriet peuhan. Mak, kriet bagi lhée. Na kriet, na kriet that, na kriet that-that. Padub boh kriet? Nyang peurtama, kriet. Nyang keudua, kriet that. Nyang keulhée, kriet that-that. Inoe watée lheueh lôn peugah, neuci tunyok jaroe hôi tamong uroe beuh. Hai. Lé geukheun ureuëng kriet, teungoh geuduek bak keudée, teungoh ujeuen-ujeuen, geupeusan mi goreng basah, pakai udeueng lom. Alau mak. Ha? Bai boh keu lam pingan, ipeuduek likeue. Teungoh-teungoh pajoh mi goreng basah, na ngon, bai piôh ngon honda agak batah-batah bacut bajée, iduek meunan gobnyan. Gobnyan pajoh ju mi. Ngon, ngon, ngon hék lé kode kah. Ya Allah, ya Tuhan lôn, geupajoh ju, han geukalon, tampe habéh, meupeudaba han. Kon deuh that cit kriet ah. Nyang kriet keu mak, keu droe geupajoh, keu gob han geubri. Jadi nyak jaroe, peuduek droe na inoe. Nyang keudua, na model ureuëng kriet that. Geuduek bak keudée, na ngon bak tampéng, teungoh ujeuen-ujeuen, ilikeue deungon goreng mi dih, peuet lé bée atak mi mangat lé. Oh ma, bée bawang teucroh, ya Allah. Geukheun mangat kée wadah mi goreng basah nyan. Ikheun lé ngon ma pakon hana peugah ju. Hai kée habéh péng nyan. Keu gob han, keu droe han. Cit nyak jaroe. Nyan model keu gob han, keu droe han. Aduh, mau. Nyan ureuëng-ureuëng lagée nyan mak sakét han geucok ubat. Han cok ubat, yue habéh péng. Keuleueng hai teuma, ukalon kureueng that na cok ubat, hai kée habéh péng. Ubat han geucok. Imoe aneuëk dikeue rak Kentucky. Ayah, hawa that Kentucky neublok keu jih. Kawoe rumoh bak ma keu maté jiteuroh ya. Han bloe keu aneuëk. Hana kuma ya Allah kan. Nyan mak peunan jih kriet, kriet that. Nyan ureuëng lagée nyan mak nyang teumé putôh tilop, teumé putôh tilop, han geubloe laén. Nyan nyoe putôh tilop Swallow, nyan geutem jak rumoh gob, jak lakée taloe plastik cupo, na taloe plastik bacut bak gob lakée. Bak rumoh gob lakée. Lheueh lakée taloe plastik, kalon bak na tukang, jak tukang, "Bang, bang, na labang-labang keuwieng neuneuk nyan." Lapah mi bak gob. Geupuwoe rumoh, geupalét ateueh watée geuculok baroe geuikat ngon labang. Ngon khanduri ngon nyang geujak bak khanduri. Asyik, asyik, asyik. Itanyong lé ureuëng, "Eh, cuk Yawa, pakon ngon tilop hana jak khanduri kheun hana dua laén?" Hai kée habéh péng nyan. Kriet pungo lé ureuëng. Na saboh teuk kriet that-that, wagok that. Nyoe brat kriet nyoe. Nyan hai. Nyan pat ngon geuduek. Nyan pat na ngon nyan pat ngon geuduek droe teuk. Trok lé ureuëng lakée seudeukah. Seudeukah waneuk, seudeukah waneuk. Lom jak tuek péng jak jok. Ikheun lé jih, "Bék kajok," kheun jih. Ata jih hai jok, i, hai bri jok ata lom lah, i, ipeuék kriet keunoe. Lheueh droe kriet hai jok, hai bri jok lom mak lôn, nyan peunan jih, kriet that-that. Wagok that jih. Ék bagom. Nampak? Nyan awak-awak droe ureuëng inong di linto ngon bak moto, trok bak lampu mirah, awak droe blah deh linto blah noe, trok ureuëng lakée seudeukah. Sallallahu alaihi wasallam, hai lé. Enggak ada buka kaca, kheun lé ureuëng, "Hai bang, bék neujok." Nyan keuh inong kriet that, that-that. Khanduri. Khanduri mak. Na awak droe inong tidroe lagée nyan? Ha? Hana tidroe karab mandum kan? Hai Teungku, tuan, Teungku, lôn Teungku pakriban jok keu gob, sabab lôn hana keureuja sapeue, keureuja lôn perawat Teungku. Perawat peue? Lôn perawat untuk suami dan anak-anakku. Lé ibu rumah tangga hana keureuja sapeue. Lôn nyan rumoh péng linto lam leci. Ék jeuet Teungku lôn cok péng linto lôn teudeukah. Meunyoe péng linto mak, han jeuet tacok keucuali na idhin. Ataupun awak droe ka lheueh geujok lé linto, "Nyoe adek, nafakah kah tiuroe timalam ti 150 ribèe nyoe pat." Meunyoe ka geujok ateueh nama nafakah 150 ti ka ata awak droe nyan hana peue dak neujok. Tapi nyoe péng linto lam leci, bah pi linto-linto tanyoe, nyan han jeuet tacok meunyoe hana idin. Bèk keuneuk ma linto-linto lôn pakon ngon kah. Han jeuet. Maka linto watèe keuneuk jak tanyong, "Abang, abang keuneuk beurangkat teuteupok woe kan, Bang?" "Nyoe, Dek." "Abang nyoe na ureueng lakèe seudeukah, eunteuk adek seudeukah jeuet?" "Jeuet, Dek. Nyan leci abang na dua boh. Leci blah A jeuet cok, leci blah B bèk adek beuh, leci blah A jeuet tunggeng ngon leci jeuet hana peue-peue. Tapi leci blah B bèk. Gèt abang, eunteuk lôn cok blah A nyan na ureueng lakèe seudeukah." Beurangkat linto, trok-trok ureueng lakèe seudeukah, tamong u dalam, ban tabuka leci blah A meusineuk tampéng. Boh han geubri tunggeng bak abéh bunoe. Lôn tanyong mak bak awak droe, "Mak, awak droe na galak linto kriet?" Peureulèe baraya tu untuk jih leungoe. Na galak linto kriet? Ha, leungoe ya woe. Mak, peue na teupeue awak droe? Na galak keu ureueng kriet? Ha, ngon nyoe, peue na teupeue awak droe? Meu ureueng kriet mantong hana galak keu ureueng kriet. Keubiet nyoe. Oh, jangankan tanyoe, meu ureueng kriet mantong hana galak keu ureueng kriet. Meuteunyoe ureueng kriet nyoe, ureueng kriet. Geujak di balon. Ha, abana, abana, tuan. Neubri péng 20 ribèe. Hana péng kèe. Nyang beungèh jih. Droe kriet jih padahai. Bèk kriet. Mak beuh, pupoh kah? Ka poh 12, ka jih, wah. Bak lôn, ah. Unoe peugah poh 12. Keuneuk lheueh mak ucok teuk ngalai keunoe hai.